Nei. Hvað hóðu góðum sjómega? Nei, blessaðu, hvað það að horfa á félagi? Lata bara eitthvað. Ó, já, ok, horfum við ekki á ok, þeir eru besti, hvað með þetta að horfa, svo. Já, sko, þetta er æðisli. Ég meina, ég hata að litla krakka. Já, þetta er svo mjög gott. Jæja, gott kvöld og verið velkomin í HTX-arna. Þetta er fyrsta áttunum við fyrir, eða ekki? Já, þetta er nú sko fyrsta serían. Og þetta er sko málið. Eða ekki? Njótið. Já, njótið. Gaman, þá leika allir saman. Þau sé úti, þá er alltaf gaman. Ég leik alltaf saman. Ég er alltaf í sama salnum. Sandkassa! Við rennum okkur niður í kastalanum stóra þar sem var að framleggja morð. Þetta er rosalega gaman. Ótrúlega gaman! Hamborgarastaður. Hvað? Er það engin hamborgarastaður? Hvað eru allir hamborgarnir búnir? Ó nei. Yey, við ætlum að gera baktjöld, þetta er svo mistekið. En við viljum samt að nota það. Tati. Já, pabbi verður Tati að horfa. Tati, hættu að horfa. Tati, í guðs bænum, hættu þú að horfa á mig núna. Takk. Þurinn er hættur á vassunum. Vegna niðurskurður ekki meiri fréttum í kvöld. Góða nótt. Maðurinn þykir bara að rúlla sér. Dramatísk mynd fyrir alla aldursflokka. Bara yngri en 7 ára hálfvitarnir. Þessi maður kann bara rúlla. Maðurinn þykir bara að rúlla sér. Hello darkness, my old friend. We come to talk here right again. The number you have dialed has been changed. The new number Það is... verið að ringja þessu Please bjóð. note Ég verður the að new starfa number sig friði. Ég það. Stjörnubíó, gott bíó fyrir. Jæja, núna er steraboltinn mættur til leiks. Og auk þess er líka Magnús Óttarsson. Halló. Blagkappi. Kúka. En steraboltinn
Því mér engin blakan, hann ætlar að skoða sandinn. Pissa. Heyrðu, kúkalappiðinn. Heyrðu, ég keppi bara ekki við kúkalappa. Prumpa. Ég þarf að pissa. Í bussuna. Farðu frá. Pasta. Kúka. Hamborgari. Borgarar. Ég fikk hræðilega mastrið. Hamborgari einhvers staðar út á Íslandi. Bara á Húsavík. Og það kostar 5 milljónir að fara. Í alvöru? Já. Þetta ekki grín. 1. apríl, ha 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 ha. Alltaf svo gaman að rúla fyrir. Halló, hversu blautt er hárið þitt á skalanum 1 upp í 10? 3. Ok, þá er það bara mjög þurrt. Er það satt? Nei! En hvað segirðu við borgarlínunum? Nei! Á Miðflokkurinn að fá mest fylgi í þessum kosningum? Alls ekki. Já, nú þökkum við fyrir okkur þetta kvöldið. Það var örugglega mjög leiðilegt að skrána okkur í dag, en að sjálfsögðu er hún það ekki. Ég glemdi að drassa mig upp fyrir þetta svona fína viðburð, en við þökkum fyrir okkur í kvöld og við sjáumst bráðlega. Já. Þetta er bara mjög flott. Ég týtaði sklerið mín. Svo víst. Gott kvöld. Velkomin í þáttinn okkar, er það ekki? Jú, hann heitir HTX-ara, því við erum rafmagnsleysið okkar í dag í okkar öðrum þætti, sem er því miður mjög mikið vandamál, því í öðrum þætti er svo mikla líkur að það komi LOL, en við ætlum ekkert að leggja neina áherslu á LOL í dag. Ég held að það sé best að við fáum einhvern til að kveikja ljósið. Við getum gátum hoppa efnið þrátt fyrir rafmagnsleysið. Þessi hálfviti, hann kann bara að rúlla sér. Sæbúr kann bara að rúlla sér. Sjáum við, ég er Sæbúr. Íbú-ba-ba-ba-ba. Jú. Af hverju eru svona aftan á göllum? Já, það er bara til að merkja að við vinnum með strætó. Já, mikið eftir mikill hálfviti. Já, takk fyrir. Ég veit nefnilega bara mjög sátt. Já, nefnilega, ég var að hitta eitt hálfvita daginn. Nema hann var alveg hálf. Hann var bara alveg hálfur. Þess vegna var hann algjör hálfviti. Já,
Og ég kannski gera það líka við þig. Já, endilega, herra. Þá þarftu að slökkva þessu. Hæ, ég heiti Bergur Svergur og venjulega er ég alltaf með hatt. En ekki í dag vegna þess að ég glemdi hattunum mínum. Sérðu freknurnar og síðan á ég eftir að fá skegg. Það er að vaxa. Eyrun á mér eru mjög stutt eins og venjuleg manneskja. Því að ég vann góðverk. Áttu venjulega að vera með barka? Já, ég er með mjög mikla barka. Ekki barkla? Nei. Jú, þú varst eins með barkla. Já, eitthvað aðeins. En ég er með bakflæði, þannig að passi að gefa mér ekki sítrónu. Já. Takk fyrir mig. Eigum við vonað þér eitthvað í næstu HTX-uru þætti? Já, ég er í hverju þætti. Ég er í sekundu í Nei, það er ekki bara. Jú, víst. Æ, ég er svinn. Stjörgan er full leiðileg, viltu vera vinur? Hei, hvernig líður að þú sért alltaf að rúlla þér? Mér líður bara vel með það. Já, mér sýnist að þetta sé bara nokkuð hálfvitalegt sem er raunverulegt og það eru reyndar allir bara að kalfa hálfvitalegt. Já, þetta er bara mjög ástæðanlega atriði, sko. Slökkum bara myndaverni. The number you have dialed has been changed. Horfðu upp í stjörnurnar, elsku baddi þitt. Vinur mín, já, besti vinur. Já. Ástin og hötunin. Jæja, verið velkomin í Samsvinn, krakkar. Í dag ætlum við að spila Siggi var úti. Já, en það er nú annað fólk sem kann að með þetta. Það vill bara klappa. Sjáu þið. Auglýsingar. Kirkjan er okkar mál og hann sögurinn er okkar gamla fólkin. Við eldri borgarar munum laun. Þegið það! Heiðið þig! Úlíkar eina stór hættur! Bless! Valskrakkin ertu? Hæ? Þú ertu? Litli valskrakki, bönnusbörnum, komin í bíó. Nattröð fyrir allra valskrakka. Sambíóin. Skiptin minn píper. Því miður að hlóna minn bilaður í svo viðtalinn get tala við þig. Ég vil hafa koncertan Saturday. Getur þú tala ensku svo við getum textað þetta viðtali? Guðana bæn. Ok! Ætlar að koma tónleikana en Saturday. Viltu tala ensku? Okay, I will. Þú ert nú mjög sóðaleg. Ég skil nú ekki að stelpur geti elskað þig. Stelpur! Ekki krúsa Justin Bieber! Hann er með ónæmisvot, hann er soskastur! Já, Justin Bieber, við kveðjum þig! Þetta liður! I like this game! Og svo er hún sem heitir Jói og er kærastan. Þú er Tommy, Justin. Snöggast nú ekki við því. Já. Já, góðan daginn. Ert þú ekki Brynjólfur fasteignasali? Já, það er ég. Já, hörru, ég er svona að kaupa íbúðir. Ertu með svona stóra íbúðir sem verða svona þetta sveifla fyrir svona? Ég er náttúrulega mjög feita konu. Nei, ég held ekki. Nei, ok. Áttu einhver stóra íbúð?
Já, við eigum nú ókeypis lúxus. Nei, það er ekki nógu stórt sko. Konan minn í jörðin. Ég var veit að djóka í þér þetta fatturinn. Hálfviti. Þetta er ég ætlaði að kaupa eitthvað. Ég veit að líka. Hey, þú! Jæja, gott kvöld og verið velkomin í HTX-arna. Þriðji þáttur. Ísakennur var í skóla. Elísur, gömlu konu, hýstir hundinn hans gamla núna. Þum leikur í þeim þáttunum sinnum en ekkert gert. Dagur á sunnudögum, sítrónu krem á tannkremi, hlusta með tönnunum. Þetta er 2 vikur, bye! Já, góðan dag, ég heiti Haraldur Jónsson og daginn þá fór ég í Tívolí Hveragerði. Það var lokað. Og þau hver er lokað? Það fattaði ég sko að lokað hér eftir 25 árum. Blessaður. Ég er að leita hérna á svona blómapottum. Áttu það? Ná. Já, alveg. En þvílík tilviljun. Ég var einmitt að leita að blómapottum og svo sagði þú maður bara hvað það eru. Áttu kannski svona blómapotta? Viltu þá blómapotta? Nei, heyrðu, óstagnasmiðjan tjald. Stelpudimma Linna! Saman í rólegri fyrsti bekkur. Stelpur þær eru sætust. Já, Stelpur! Hvað er þetta gæsta blípar á völlinum? Tílegan! Tílegan! Valliðanna! Hver eru bestu grillin? Já, þau þætti mig gott, svona hæði ofan og svona. Já. Mjög gott, hérna mælið og gott svona skemmtilegt. Þetta er mjög gott, ég mæli með þessu. Já, svona heima hjá mig eða. Já. Mér líst ekki nógu vel á. Hafið þið ímyndað ykkur
HTX er stefið með tónlist með Daða Frey undir. Kíkum á það. En samt einhver veit ég að þetta eru örlögin. En þú heilsar mig, ég bara stari dreymi, ekki horfa á mig. Ég verð allt og dreymi, ég hafi aldrei fundið þessa tilfinningu fyrir en þú. Ég er búin að reyna að klifra á þetta fjall í marga daga og ég trúi ekki enn að það sé komið 2020. Ég er að ná því. Ég er að ná því. Ég er að... Virkilega, allur þessi dagur minn með vini mínum klifra upp á vatnshólinn og er enn á fyrsta stigi. Velkomin í Slow Motion HTX-verðina í 4. þættinum auðvitað. Já, og núna komum við að þeim í 4. þættinum í Slow Motion. En núna segir áður við að líta á intro sem átt að vera á undan. Ég er búin að reyna að klifra á þetta. Hérna sjóðu. Finnst að ef við ætlum að gefa einhverjum, þá erum við að gefa öllum. Simmi, það er ég. Viltu vita tísku? Komdu þá með. Hér okkar spari á hægri og Nike á vinstri. Kjóstu Miðflokkinn, ekki Pírata, hálfvitiðinn! Næst á dagskránni er Bergur Dvergur. Bergur reimar skóna sína. Ég þarf bara alltaf að reima 2 sinnum á dag vegna þess að ég fer til sunnudag. Ég fer í sund á hverjum degi og áður en ég fer úr þá losa ég að sjálfsögðu, en ég vil bara alltaf reima, ég kann það ekki. Þetta er ekki rétt, er það? Takk fyrir að ég var að gera myndina. Ég hata hana. Hvað heitir þessa myndina? Ég hata hana. Já. Og núna byrja frumsýningin. Gerðu svo einn, eitt verður að byrja. Öll myndin var svona. Já, þetta er Nonni Gísli sem gerir handritið. Þetta er bara eina svona fannstælandi í þessa mynd og þetta er fullt af áhorfendum. Ég skal bara taka hana í bíó. Ég get
Senda tölvupóst á samfélagsmiðlum. Ég sagði ég hata það eins og alltaf hluti sem ég geri. Við ferðum til Los Angeles. Today news on ABC. Nei. How do you pronounce this? Doesn't matter. The little Wawa here, he is very good with numbers. He's my parrot. Doesn't matter. Yeah, many people are complaining about the little wallflower. So in Boston, they just say, I'm just gonna watch Boston Red Sox and be with the Green Monster. Thank you. Afsakið, en hann var auðvitað að tala litla valskrakkan. Borgarlistinn ætlar að bjóða fram með Miðflokknum í næstu kosningum. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir þurfti að hætta í framboði vegna þess að sonur hennar þurfti að hoppa ofan í klósett. Miðflokkurinn lenti í stórum slag þegar Vigdís Hauksdóttir og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson fóru í slag. Fréttalestur er Bílastæðverðirnir. Ég heiti Doddi og ég kann að vela. Það eru bílastæðverðir. Já, við erum bílastæðverðir og ég heiti Doddi. Ekki bílastæðverðir. Ég er Sterabosti. Ok, bye Doddi. Búbí! Þarna kemur Doddi auðni og hann ætlar að fara að hæðninga. Jú, mamma, svo fært. Komið gómi sjúmjanga. Ekki aftur. Litli valskrakkinn snýr aftur. Noun. Tweet, ja. Donald Trump. Hey, Hillary Clinton. Yay, papa. My YouTube account. Takk. Já, ég var bara að klúða þetta. Svo vantaði ég. Sýndu mig, sko. Það vantaði ég að það ekki rættið. Sjálft. Ég veit þú hatar mig. Tati, ég veit þú hatar mig. Tati, ég reyna þig. Ég veit að... Í alvöru, á ég að giftast þér, Maggi? Nei, ég er alvarlega. Túrista og túrista. Loksins, Sigurjón Gunnarsson er með glænýja plötu. Ég hata Benidorm.
Gjörðu svo vel, við ætlum að heyra nokkur brot úr nýju. Gera þetta við hana, hoppa ofan á henni og hérna kemur Hálka og Ingu sem ég ætla að henda hann í klósettið. Takk fyrir. Bye! Ég er að sminka. Sminku til dæmis að kommóleira alla í ríkisstjórninni, gefa þeim flotta hálfsvæðsli. En þau eru Bjarni og hann tárið upp á lofti þegar hann svo lítinn tíma þarna. Ég hef ekki tíma til að gera Kristinn Þór, þess vegna þau bara sömu myndina. Og mér finnst alltaf mjög gaman að vera að sminka, þrátt fyrir að hata fólk. Takk. Á afmæli í dag. Hallolli á afmæli í dag. Hallolli á afmæli í dag. Hallolli á afmæli í dag. Æjóli. Eldri borgarar héldu fund í vikunni eftir nýju tæki og hvað þau eru ósniðug. Við mótmælum sjónvarp og við erum bara fátæklingar og við mótmælum tölvu og farsíma. Jöfnsins aks og þessi drösl. You're fired. I'm Donald Trump. What the? Við erum að byggja vekk. You're fired. I said you're fired. You're fired. Skiptir engu helvítis máli hvað þú ert að segja. What are you talking about? Já, þú skilur mig ekki. Við ferðumst í Kópavogs. Ég mista strætó. Ég þoli ekki. Hann er þarna að byrja þetta að flýttu þig. Ok, þetta allir verið. Mista þig líka strætó. Ég líka, byrjtu mig. Strætó. Hann fann að ég er að hjóla. Ætlar litli vatnskrakkin að hóla. Strætó. Þú gefst þig. En ég held áfram. Þetta búið til hatt og ég búið hann til sem hann svo afsnalegur að ég vil ekki gefa hann, þess vegna ætla ég bara að hafa hann. Doddi og Ásmundur sitja á bekk og eru að spila allt í jundinu, vanga mig. Halló, ég er leikstjórinn fyrir að spila allt. Leikstjórinn og vanga mig. Hringdu á lögguna í dag því að við erum búin að stæða lögguna. Í dag. Stæða lögguna upp á bíl. Þessi bíl er að koma og ætla að fletta út og þetta er sælægt. Ok, stoppið myndavelda. Stoppið. Velkomin í þrautagjöfna Sirri. Já. Þrautagjöfna. Fólk að hlaupa. Nei, ég er bara að taka upp þetta fyrir að gangi máli fyrir þessi bætt. Hvað á ég ekki að taka upp?
Nei. Bíð eftir mér! Kom svo! Bíð eftir mér! Eftir mér! Núna skulum við koma inn. Og fleira er ekki í HTX-urum í kvöld. Njótið heil. Ekki segja mér þetta Dominos-bíllinn! Ég hata Dominos-bíllinn! Dominos-bíllinn! Ég hata hann! I hate you, Dominos. Takk. Bye bye! Við erum lyklaverðirnir. Heimskir þessir bílastæðaverðir. En við erum sko að læsa bílastæði sko. Það er miklu áhugaverða. Og ekki vil ég að þessi bófa stela bílum á minni vakt. Nei, þess að ég hef lykla. Svona lykla. Og ég ætla aðeins að fá mig kaffi inni hjá mér. Og prófa að læsa ekki. Fátæklingur. Já, ok, má ég koma með? Auðvitað máttu það. Þú ert fátæklingur. En upptökumaðurinn. Já, Þú máttu fela þig hér. Inn í hjólaskúrinu. hvað með gamalt fólk á tölvur? Heyrðu, það er 1000 milljónir dautt fólk þarna. Þannig að ég er búin að vera að reka fátæklinga hérna inn í mörg ár. Þannig þess að þau hafa oft svikið mig og þetta er annar fátæklingur. Svo innan þú sést á skaldir. Gott kvöld. Og Verið velkomin í HTX-arana 3. þáttur. 4. þáttur. Já! Í fyrstu serju. Gjörðu svo vel, þá maður líta á þetta. Skýst þessi bílastæðaverð, svo súki og allt. Og þessi hundru er búinn að vera frosinn að horfa á þessa bíla í mörg ár vegna þess að hann gat ekki fengið sér Toyota. Varst þú að tala bílastæðavörður? Heyrði það. Ég er bílastæðavörður sjálfur. Ó nei! Og núna skulum við líta á þennan bíl. Hann stjúr. Eða það er þessi bíl. Hann er að leggja sko. Hann er að leggja sig. Þú sér þarna, hei þú, myndu að leggja þig. Nei. Þetta eru krakkarnir sem eru að sofa í þessum bíl. Já, hérna. Út af hverju er þetta læst? Hefur Doddi svikið Jónsa? Er Jónsi vondukallinn? Eða mun Adolf Hitler búið til nýja plötu?
Eða mun Maggi Mix borða banana? Eða þó að Donald Trump mun syngja lagið Hillary Clinton? Fylgist með næsta þætti. What's new, pussycat? Whoa, pussycat, pussycat, I've got hours and some hours to spend with you. So go and buy your kid, pussycat knows. Pussycat, pussycat, I love you. Við erum velkomin í tónlistáttinn í dag að tala við Björn Emilsson. Við hefum fyrsta verk hans, Sólmánin. Ég er með stöðakræmi, ókeypis. Það er stundum bara gamlega mér, ég veit ekki af hverju ég bara tók þetta á staðis og bara, þetta bara ekki. Nú skulum við klára að smaka þetta á. Býðum eftir næsta klippu. Býðum. Kúka. What's new, pussycat? Whoa, what's new, pussycat? Whoa, pussycat, pussycat, I've got flowers and some hours to spend. Krakkar mínir, velkomin aftur í skólan og núna ætla ég að lesa ykkur upp. Þegar ég segi eitthvert nafn af ykkur, þá segið þið já. Mattías. Já. Aðalsteinn. Já. Magnús. Já. Siggi. Hann er dauður. Jæja, og hvað kom fyrir hann? Hann var úti og var vegafælt og datt og fekk og dó. Jæja. Stressuð fyrir að vakna klukkan 11 á morgun. Jú, ég skal alveg viðurkenna það smá stress, smá fiðringur, en þetta er aðalega bara gaman. Já, ég lenti nefnilega við daginn þetta að ég fór í íbúð og svo ég var fullt af páfabókum. Svo vant ég að þetta voru ekki páfabókum, heldur þetta voru fiskiflugur. Ég líkaði þjónustan í dag. Illa. Sæl! Sjáu þið skeggið? Ég ætla að segja ykkur aðeins að ég er pínu skyldur Ragnar í Reykhúsi, bara mjög spjallskyldur, sko. Og sérna er þetta húsið mitt. Sérna, er það ekki stórt? Ertu ekki skyldur Ragnar í Reykhús út af að þú ert ekki í Reykhúsættinni? Jú, ég er í Reykhúsættinni. Það? Já, ég heiti Bergur Reykhús. Hvað? Vissirðu það ekki? Nei, það er oft stygt í Bergur Reykhús. Já, þetta hér er húsið mitt. Er það ekki cool? Hvað er einn uppi? Já, uppi er allt húsið. Ég nota neðri hæðina ekkert. Já, ég ætla að fara upp. Dvergafréttir eru mitt starf. Ég vinn hjá Dvergafréttum. Jippi-jæ! Bergljóftur EHF, er það ekki? Jú. Snemma mánudags morgun. Bergur, ég kom með pósti. Hvað? Þú ert eitthvað sett í vinnu!
Já, skiptu með það. Heyrðu, hvað þú að skipta þér að? Skilur Ég er lögregla og þú er póstmaður og þú verður bara að koma að með okkur inn í bíl, sko. Þetta er bara ekki boðið. Nei, Jú, sko, komdu inn í bíl. Nei. Jú. Nei! Jú, þú er bara handtekinn. Við leifum ekki svona kjaftasögur við bergdverg. Komdu inn með okkur. Þú er bara handtekinn. Já. Þetta er lögreglubíllinn. Bara svona blá. Svona er þetta. Já, svona er þetta. Hann er laustur. Hei, dómara! Slagsmál og trampólíni. Hérna er steraboltinn Kúkutrumpi. Og hérna er steraboltinn Prumpufíkill sem ætla að keppa saman á trampólínslæginum. Gerðu þú við? Piss! Nei, Þú ert að segja prump! Þessi keppni gengur það. Hvað er betra, að kúka eða prumpa? Pissa! Þú ert að segja prumpi-pissi! Þjónustan í dag. Ég veit það ekki. Ég ætla Arnur Stefánsson og ég veit ekki. Ég er svona að segja jákvæðinni borgar sig. Og dvergar borða dvergsbergsber. Þau vaxa á ljótustu trjám í heimi. Ljóttrjám. Er það ekki sniðugt? Þau hétu einu sinni ljótaber áður en bergur dvergur ættleiddu þau. Steinn! Velkomin í Dvergaland! Steinn! Óbendingar, bergar, bergs, dvergsber. Þarna Jakob Lúsukvallinn, sko, það voru svona nuttu hérna hér. Já, kemur í ljós. Ok, 1, 2 og byrja. Hvað er þetta? Þú ert bara að syngja kínversk stæl. Nei, ég hata Kína. Ertu frá Kína? Jolly. Og þú ert John Lennon. Þið dóu. Og þið... Núna ættum við að kyssast. Kissa frá. Og samleikurinn fyrir það sem vita það þið dóu saman ár. Hnetusmjör og hamborgarar. Ó, ég veit það ekki. Bye bye. Hnetusmjör og hamborgarar. Ó, ég veit það ekki. Bye bye. Og fleira er ekki í þáttum í kvöld. Ég labba inn með brúsan minn, skvísurnar blika mig, splæsi koss og kinn, rakinn seðlum eins og rakari, fæ mér prótið drykk, ég er ekki bakari. Já, litla mín, hann Lolli litlu frændi okkar ætlar að koma í passun í 2 vikur. Ó nei! Jörðin er að fara að springa! Ég varð að pakka öllu dótinu og fara til Mars! Hvað meinarðu, elskan mín?
eða Martin Matta. Komdu sérst ekki gessin okkar. Komdu. Já, ég kom. Já, við erum með spurningar. Já, viltu? Ok. Kannst þú píanó? Nei. Kannst þú að lesa? Nei, mér langar ekki svara við því ég svo heimskuð. Ok, við getum alveg gert eitthvað annað, sko. Getur okkur hlutir einnig, það er spurningin mín. Svo okkur hlutir. Já. Ó, gott. Því ef þú hefur ekki, þá hefði ég verið... Út af því að þá hefði ég verið mjög ruglaður hvernig það komast hérna inn. En annars, Jonni, hvernig eru frétturnar? Með fréttir. Já, eins og þið sjáið þá er ég... Fyrir ég stóðs ekki fiskan en þetta er uppáhaldsslagið mitt. Hvað meinar þið uppáhaldsslagið þitt? Þetta er uppáhaldsslagið mitt! Ok, heldum áfram. Já, eins og þið sjáið þá hef ég bara verið að borða kleinur hringi í Dunkin' Donuts, búin að vera bara á KFC, borða franska kjúklinga og svona. Þetta er bara búin að vera skemmtileg vika, sko. Ég fór á Krakkarúv þegar ég fór að horfa á barnatíma. Nonni! Nonni! Burt! Burt, Nonni! Ok, aftur á... Ég er ekki ná. Aftur á Jonna. Er þetta Jonni? Nei, þetta er Jonni! Þetta? Nei, þetta, já. Áfram, Jonni! Já, eins og þið sjáið þá er ég bara... þú veist, ég hef bara... Og þá eru frétturnar búnar! Er þetta búið? Takk fyrir í dag. Nonni! Stoppa þetta sælega lag. Þetta sælega. Þessi kápa jafn mikið úlpan þín. Daginn, þá hitti ég Úl Magnússon, hann vissi Andrés. Hann fyrst sagan svo asnari. Hann ákvaði að... Ég segi ekki meir. Bergur litli dvergur. Bergur dvergur heiti ég og nú er ég að fara kljást við þennan páfagauk. Pass. Æ, Arnmundur! Horfðu til stjarnanna, elsku börn. Æ, þú heit. Já, ég veit það. Takk fyrir kvöld. Rafmagnið er aftur. Við hefum nú sýningu á Háteigsskólasköpun. Við komum að fyrsta Háteigsskólasköpunu og það er árið 2018. Ég bý í Háteigsskóla bera neðan, heitasta kopa síðan að þessu guffi. Kastala morð árið 100 lesendur ekki hjálpa, það er besti drullur. Það er bara vandræðilegt þegar þeir stelpur að horfa. Mjög fyndið, ha ha ha. Kannski bara vont að borða píparinn minn. Það er bara slæmt fyrir stráki svo þig. Ég vil bara
Það bara, ég á ekki D-box. Það leið. Ég ætla bara að gera merki á Thanos. Græða peninginn. Ekkert góði úlfurinn. Það bara vondu úlfurinn. H&M. Djöfisins fokk þetta. Fyrsti bekkur. Aha. Gestir að prófa kaffihúsið að Kjarvalsstöðum. Endalaus snilld. Það fer að blöðslu. Kaffinu. Einingir fengið ykkur messuminn og upplótur bara fyrir 5.000 kall. Mjög mikill sérfræðingur á byssur. Og þess vegna veit ég að það er mjög litla líkur að maður fá rafmagn. Hei, viltu skjóta mig? Æi, þá er ég bara að gera þetta sjálfur. Áfram skotfallið! Stelpur Timmalina. Og sminkan skilaði aldrei hattinum mínum. En ég bý í litlum kofa í Kópavogi og hef áhuga af litlum hnöttum fyrir dverga. Er þetta mótel? Nei, þetta er Valli! Þetta er Valli! Sjáðu! Þetta er mótel! Nei, hvað er svo drengurinn?
Hann í húsinu. Hvað heldurðu? Heimska stelpa, ég tek núna hattinn þinn. Þú kallar ekki borsiti. Hvað meinum við borsiti? Mamma. Þú ert dósamöndur! Amma í dós! Hvað er smíjó? Nú er það fjölskylduknús! Ertu ekki Jón? Varstu ekki með hommi? Varstu ekki með Ragnar í Björnsinni? Jú, en við erum samt skildir. Nú, hver er núna maður? Ég hef ekki fagn Björns. Eitthvað vandað með það? Nei, þú ert ekki að góð hluti, Helgi. Komið sæl. Hérna er ég búinn að ráða ungan pilt sem organista í kirkjuna. Þú ert að fara í smá pröfur. Hvað heitirðu? Hvað er nafnið? Bergur. Já. Og geturðu spilað fyrir mig einu svona ágústkvöldi? Einu sinni á ágústkvöldi. Nei, ekki þessi gerð. Sko, þú ætti kannski frekar að syngja bara halleluja. Halleluja. Nei, hvað með bara mössuvínslagið. Mössuvín er drakk á hverju kvöldi. Nei, svona er það ekki. Núna skal ég syngja það. Kirkjugestir verða fullir á mössuvíninu. Kirkjugestir verða fullir á mössuvíninu. Kirkjugestir verða fullir á mössuvíninu. Og Hannes biskup verður fullur. Og auk þess verður Bergur dvergur organisti. Fullur. Hann Jesús blómabarn sem er nú fyrir einni vikum sóknarprest. Halleluja. Nei, þetta lag ekki að vera svona. Kanntu ekki lagið? Jú, trúlega rekinn, Bergur. Strákurinn sem kunni ekki að skrifa. Ari. Jón, kanntu að skrifa Ari? Ég er að reyna að skrifa Siggi var úti. Ok, ég skal skrifa Siggi var úti. Sjáðu, ég er búinn að skrifa, en þú? Ég er búinn að skrifa. Gott. Hei, góð! Strákurinn sem kunni ekki að lesa. Ég kann ekki að meta þessa bók. Þetta er ömurleg bók. Kennarinn, ég er kennarinn. Þetta er frábær bók. Kirkjugestir verða fullir á mössuvíninu. Kirkjugestir verða fullir á mössuvíninu. Kirkjugestir verða fullir á Messi. Lionel Messi. Ó, hæ Maggi. Hæ allir. Hver er eftir þessi Messi? Já, alveg já. Já, það er besti fótboltamaður í heimi. Nei! Það er Páll Óskar. Hann skoraði 10 mörk fyrir Manchester United. Páll Óskar, hommi í fótbolta.
Endir. Og hvað? Hvað ætlir þið í dag? Nei, akkur með það dörgar ekki vera með í maraþonhlaupum. Ég er ekki eins og börn. Munið eftir Mána Sigurðssyni sem var í fjallningu í fyrra og gekk upp á fjallgangan. Fyrsti kafli, við ætlum að líta á annan kafla og við ætlum að fylgjast með honum næstu þáttum hvernig hann gengur að klifra á fjallið. Jæja, þá er ég... Hei þú! Hvernig komst þú allir að leita ykkar mig? Ég er meistari. Ég get gert þetta. Meistari Jakob. Fjallgöngumeistari. Alla mánudaga. Hæ, ég heiti Maggi Meis og ég er með sixpack. Hæ, er ég ekki með sixpack? Ég er mjög heppin að vera með sixpack. En ég er líka með bollu. Og sixpack og bollu. Út af hverju er það að horfa svona á mig? Ég hata þennan strák. Notu byssu! Lesbíu, dimma, lima, eða stelpu, dimma, lima, þrjú. Stelpurnar lesbíu. Þetta er upptökumannin í helsefáta. Þú meinti líka upptökumannin. Ég veit að þú er frelsuflokkur. Ekki þú að homma? Ferðurflokkur, við drefum alla homma á Ísland. Allir. Krakka, vitið þið hvernig maður á að geta gert handknattlaug? Svona. Við erum allir latir í Latabæ, erum feitir að borða músli og lifa feitir og latir í Latabæ að drepa þig. Það eru allir feitir og latir í Latabæ. Allir eru feitir og latir. Allir. Velkomin í Skipholtið. Já, hjólavagnar og alls konar. Fjölskylda labba saman út í grasið. Velkomin í Kópavog. Risastórt vélmenni sem breyta er þessi kirkja þarna. Klukkuturn! Hérna er þessi litlu leikskóli og það er grafarinn. Bara lítill var ég að segja. Það
rosa svart og rosa gaman hætti stofu. Ég get séð Hallgrímskirkju héðan frá og við getum líka stoppað allir. Okkar kosningalóður að engir dvergar munu borða aðra dverga. Við erum nasistaflokkur. Hæ, kjúli minn. Velkomin í rafmagnsvélina. Hér er ég að reyna að breyta rafmagnsvélinum þannig að það fari ekkert rafmagn í Reykjavík. En að sjálfsögðu pössum við okkur á Kópavogi. Rafmagn er of dýrt fyrir seðlabanka. Rafmagn er... Einmitt! Ég er sammála ykkur, strákar! Áfram niðurgangur fyrir seðla. Já, hvað finnst þér þig? Já, mér finnst ég orðinn gamall og þreyttur. Meira síðar. Já, menn getur náttúrulega alveg bladrað þessa svokölluðu stjórnarskrá alveg út í eitt. Það er náttúrulega ekki nokkuð spurning. Bán! Show is John Hogan! For the final times, John Careed. I know you never heard it. That name, you know you never heard. Careed. But still, welcome to my home. I'm here. But today we have Ove Magnusson. He's a very famous comedian from Iceland. I actually talk Icelandic. Just know this. Just for this. I hate all that stuff. Oh yes, I'm a news reporter. I'm a news reporter and actor. Okay, Ove Magnusson, what do you say? You just brought me here. Has something changed? Are you doing something weird recently, or has something happened? I'm doing something weird. I watched Jim Jam. Yes, you have. Wait, you have Jim Jam? I did not know you had Jim Jam at Iceland. It's just a Jim Jam, you know. That's British. I'm American. It's talking about peanut butter and jam. Oh, Jim Jam. Oh, yeah, I would like peanut butter and jam. That's actually really fun. Turn the jam button. Okay, bye. Ég er Skrýtla, systir hennar Skoppu. Þetta akkantið hans pabba míns. Núna ætla ég að sýna ykkur hvernig aðrir barnatímar heimskulegir. Og við ætlum að byrja á einu. Ég heiti Skoppa! Já, við ætlum að byrja á einu sem ógeðslega skrítið. Og ég ætla bara að finna hérna á YouTube. Hérna. Nei, hérna. Nei, hérna. Já, þetta barnið ykkar. Já, þetta ættleiða. Þetta litli krakkinn sem við erum með. Það bara latin. Ok, bara
Okay. Barney. Okay, is Barney að byrja? Yay! Sjáum við hvað þetta heimski? Ég heimski Barney og ég elska litla krakka. Þeir eru einir mínir og ég hata þá. Ég ætla að drepa krakkana því þeir eru heimski. Ég ætla að borða þá og steikja þá ykkur. Þeir eru heimskir og leiðinlegir. Komin í skipholtið. Þess við drepum alla. Ekki mig hérna á skjánum. Ég ætla hérna fyrir Dúbló og ekki brjóta, annars meiði ég mig. Í rafmagnsvírun annar þáttur. Í rafmagnsvírunum í dag ætlum við að kveikja sjónvarpi. Æ, nei, batterið að with John Hogan. Episode 2, yay! Season 4. Is season 1 episode 2? Oh, no, my sorry. Name is John Hogan. Oh, that's the cameraman. Well, but we have actually John Barney. That's my. You is Barney. That's actually Hjalmar. He's also Icelandic, just like last episode, the first episode, when we had Ulfur. He's still here, he's watching. Why are you spennandi? I'm over here. Oh! Yay! Okay, this is my home, but we have him and... What's your job? What do you work for? Are you an athlete? Or? Football. Oh, you say football, because here in America we say soccer. But okay, so he's a soccer player. Here goes one of my kids. I'm playing. Don't play with balls inside. I'm playing for the Arsenal. Oh, Arsenal. I've heard something of Arsenal. I'm much more of a baseball fan actually. So that's why we're just gonna stop this here right now. No, just kidding. We're supposed to have it longer, so ad break. We have an ad break. Look, it's an ad break. And okay, bye. Look. End of the season, yay! Ég heiti Maggi Mix hérna á skjánum og þetta mótorhjólið mitt. Dvergur í CrossFit. Dvergur í CrossFit. Hangir á eilífu. Dvergur. Núna eru þetta þú látin að hanga en það hangi ekkert. Já, ég hangi en það hangi ekkert. Það er vegna þess að ég er á stærðvilt. Foreldra dimma limma. Krakkar, ekki vera leikir. Við erum hlaupahjól. Við vitum það, mamma. Ástinnar, nú er komið kvöldmatur. Við vitum það. Skammast þig ykkar. Við vitum það. Nú,
banana og saltpasta. Já, næsta dagskrá ný test. Við saman myndum frá Kína í japansku texta. Gjör svo vel. Hoshina salya konyo sema Afsakið þetta japanska. Við getum texta þetta og þannig kynmóðin mín. Jæja, takk fyrir vetur tónlistabörnin mín. Já, 20 ára börnin. Nú ætlum við að ferðast til Benidorm. Já, Benidorm! Truppi sterabolti. Þetta Pruppu Fíkil sterabolti. Hann Pissubussi sterabolti. Þetta Pissufílus. Þetta Pissufíla á honum? Já. Ógeðslega mikið. Og það er alltaf kúkafíla á mér. Og hann alltaf að pissa í buxurnar. Og hann alltaf að pruppa. Það getur alltaf pruppufíla. Steraboltarnir.com Að sumri loknu. Strákar, sko, núna er líka stiga fyrir skóla. Ég get ekki segið skrifa angað á þessu skólaball. Allar stelpurinn eins og trúðar með þessu valið. Var einhver að segja að þið vilji ekki fara í skóla? Ó, Olli kennari! Fuck you, Olli! Olli! Hann down! Maggi Mix hérna á skjánum. Nú ætla ég að skoða þessar nýjumóluðu tröppur hjá mér. Upp og sí, stegi blöndina. Ég bið þig, Magnús Mixson, ég bið þig. Ég bið þig 2 hluti. Að hætta að vera allt lefur og hætta á YouTube. Núna. Ok. Engin afsökun. Ok. Þú ert í restina öldinni þótt þú verður ekki lifandi. Bye. Þetta var dónalega kærasta minn. Við ætlum að skilja. Bye bye. Já, við erum velkomin í 3 dagsins. 3 dagsins er þessi stóra. Þessi stóra askja. Hún var notuð, hún var 3 ársins, 2000 og þetta er rafmagnstur yfir afsökunar. Það er eitt ljós sem ég veist bara ekki sniðugt. Ég ætla bara að reyna að stela þessu ljósi.
Þeir eru að koma. Ó, það er svo. Hvað er trú? Alla föstudag, njó. Velkomin í fattabúðina Geimlingu. Það er allir að kaupa föt sem eru í Geimlingu. Það var í ágætis Geimlinga náttföt og allt. Verður þú lámar? Geimlingu! Komin í rigninguna. Ekki þykja það. Mér finnst rigningin vond. Má. Ég hata rigninguna. Ég er ekki dvergur lengur. Eftir að ég fékk. Þú ert unglingur. Unglingur eru svo hættulegir. Hvar á þvottahúsið að vera? Það á að vera í vatninu. En hvar á flugvöllurinn að vera? Í þvottavélinni. En hvernig finnst þér borgarlínuna? Illa. Já, þannig var nú það. Takk fyrir í dag. Við sjáumst í næsta þætti og muni. Þessi þættir heita Borg í Reykjavík. Ég er Elsa og ég er Agnes. Hérna eru strákar í Dimma Limma og hérna eru stelpur í Dimma Limma. Eru strákarnir hérna? Hver mun vinna? Þú ert að vera með í baráttunum, drengur! Kýrtan! Sittin á fótboltavellinum, seinna en við. Farð þú til þinna stelpur lesbía. Hérna eru lesbíurnar og hérna eru hómarnir. Þið eru alltaf velkomin í Bifröðaverslunina. Bara þegar þið fáið það sem þið viljið og svo farið að bíða jafn langan tíma og að þið keyra til Akureyrar. Bifröðsbúðin. Ertu búin að horfa á þáttinn í gær með þessa Ég er bara að bíða í dag í 9 klukkutíma. Ég er alltaf að finna í dag. Svona. Er þetta eldgos? Ég veit það ekki, ég er ekki lítið. Er þetta eldgos? Já, það er eldgos! Magnússon! Hvað? Við verðum að gera víkingaklær til þess að ræða eldgosið burt! Ok, meira því. Og ég er hérna inni í Búmarkamix og hérna eru þjónarnir sofandi og ég ætla að stelast til sjá hvernig þau vakna með faldinni eftir þetta myndi verið. Konan er alveg að fara að vakna, bíðu. Ok, hvað?
Lucky Mix. Nei. Borðaðu þetta! Við sama! Nei, Lucky Mix miklu betra en kynlíf! Kynlíf! Ok, þá verð ég bara að smakka. Kynlíf! Bara stopp! Hans maturinn þinn kjartaleg eins og þú kallar það og Lucky Mix saman! Og Lucky Mix offitustjúklingur. Það snjóar! Ég elska snjó! Það snjóar því það komin jól. Það snjóar því Þetta ekki snjór! Snjórinn hættur að snjóa. Núna höfum við í kirkjunni breyst dagsetningu. Nú það sunnudagur. Nei! Það má ekki opið segja það! Kirkjan stórhættulegir! Kirkjan skal fréttamaður. En ég það aðalfréttamaður. Þetta betra en kynlíf, miklu betra en kynlíf! Já, Siggi sætir dauður! Sýnubryggu! Drepum kennarana! Sýnubryggunar bera ofan! Kennarana! Sýnubryguna! Nei, frábært. Mjög sexy kjótt! Drepum kennarana! Ert þú ekki sammála? Jú. Kennara dæmalegi! Hei, eru þið ekki spenntir krakkar að fara í jarðarförina til Sigga sæta í rúmi? Nei, hann ömó. Sjáu hann bara. Hæ! Sjáu hann bara. Hæ! Ég lifandi! Þið ættu að grafa mig lifandi! Heimskingjarnir ykkar! Ég var það svo vegasalti og datt og fékk góa og dó! Nei, það gerðist ekki. Það var tvíburabróðir minn, Piggisæti. Ég kennari þinn og ég segi Það var allt Piggisæti. satt. 100 ára. Það er Piggisæti sem er dáinn. Hvað meinar þið? Piggisæti. Siggi, sæti dó! Siggi, sæti dó! Siggi, sæti dó! Og hætti að horfa á Pokémonið. Ég á Pokémon fyrirtækið. Þetta er pabbiðinn og Þau ætla að banna Pokémon. þetta er pabbiðinn og vinur hans. Þau eru alltaf að vera á Pokémon. Karin litla, hvað segirðu í dag? Allt gott. Ó, er það mamma þín? Hæ, mamma. Mamma Karin Arlíf. Er Laila? Hún er alltaf í kúfú. Er gaman í lífinu, Karin? Nei! Ég heiti Skoppa. Hún heiti Skoppa. Nei, ég heiti Skoppa. Og já, ég var að segja að þú heitir Skoppa. Já, og Þú heitir Skoppa og Skoppa og ég heiti bara Skoppa. Beina kamerunni hérna, ok. Sjæ. Núna ætlum við að horfa á Netflix. Rosalega skemmtilega þætti. Hættu þessu! Yes, loksins. Ég er mamma ykkar og ég har á barni. Er þetta í skólanum þinn? Já! Ég er mamma ykkar og ég hati ykkur og ég hef alltaf gert það. Þetta ég tek nú yfir. Hættu! Hættu, segir ég. Hættu ekki þá þetta. Víst kann ég á þetta, Skoppa. Skoppa og skrýtla. Skammastu þín Skoppa og skrýtla. Texta, ég hata texta. Ekki texta. Skoppa Ulla. Ulla. Hello, Guava. Guava. Mr. Guava, what are you? Guava, are you here? You was a Guava. Góða nótt. Bye bye. Verið velkomin í mjólkursöluna. Hvernig get ég aðstofað? Já, ég ætla að fá eina bakteríumjólk. Já, bakteríumjólk kemur rétt á leiðinni.
Gjörðu svo vel. Vonar þetta ekki orðin skrítin ögn á mjólkina? Já, ég meina fjörmjólk. Er alltaf verið að hafa svona fjör og gaman með mjólkinni? Eða svona bara hafa fjörskílduna? Ég bara veit það ekki, og svo líka ný mjólk. Ég bara glæsi ný og eitthvað. Og já, bara léttmjólk, og skíðlétt eða bara ógeðslega létt, ég veit það ekki. Jæja, hérna er mjólkin. Nei, þetta er vírusmjólk. Fyrirgefðu. Þá kem ég bara með, ég er hérna með ofnæmismjólk. Þú verður að fara varlega vegna þú setur með ostapróteini. Ertu með ofnæmi fyrir osti? Nei, ég er reyndar með ofnæmi fyrir hnetum. Heyrðu, þá kem ég sko með hnetumjólk. Ég ætla ekkert að vera hér. Bíddu! Slátti nú! Kallt við nästa staðnir í Norður-Ameríku. Við erum hérna að fara í kakóbåten. Då väl Hakler, vad som han heitir bara, han fåringen okkar. Han Hakler og hann hefur yfirskegg hann Sjablin. Hann verður að kaupa enn meiri hárkollu. Krullur! Já. Ég þetta handi mér miklu skemmtilega ef að þetta væri nasista búningur Hans Chaplins. Já, við skulum sko hefna okkur, við skulum stela kakóinu. Sko með tíska. Fyrir í 10. bekk næsta ári þótt að það sé burt því að þetta bara síðasta árið mitt. Já. Ég veit að þetta er skrítið að ég er fyrir framan skólann minn. Mér langar að fengja því að þá getum við. Kennar hana, drepist, kennar hana. Drepist. Essuspilsu! Ég vil fá essuspilsu! Jæja þá. Oj, bara ekki þjónustunum mína. Sölu bara rusl! Ertu í endurvinnslu eða hvað? Já. Borðið þig þá! Þetta er eigandinn fyrir ruslið. Ég er afi Úlfur, ríkasti afi í heimi. Ég ætla bara að láta ykkur vita með hennar bergdverg sem fer í sundi 2 sinnum á dag hverjum degi. Hann var einu sinni fátækur og ég fannst það eiginlega svolítið sorglegt fyrir dverga. Vegna þess, þá gaf ég honum nokkra peninga svo hann getur fengið kofan hjá gardinu mínum. Og honum fannst það bara fínt og hann notaði bara efri hæðina, hann notar ekki neitt neðri hæðina. En hann hefur bara alltaf eitthvað til þess að gera þessu kofa þótt að hann hefur ekki neitt drasl í kofanum sínum. Þetta var sagan. Hvernig ég látti bergdverg fá heimili. Bergur og ég hjóla mikið. Þrátt fyrir að ég fer í skólann, þá fer ég aldrei hjólandi. Veitu, hvað er gamall? Ég er 6 ára. Nei, bara Nei! I love ice cream! Do you love ice cream? You better! I love my... Þetta er ruslið. Róðu
Gummibjöl. Það er eitthvað fyrir mig. Mr. Johnson. Hi. Welcome to my home. What you like you to Las Vegas? Yes. Ég er Brynjólfur læknir og þetta er maður Úlfur Sönn. Já, er það konan mín? Ói, nei! Þetta er maður Sönn! Það er Sönn! Þú ert mér Sönn! Hætti! Auglýsa. Ertu feitur? Engar áhyggjur. Rennilósi gerir gott verk að þú verður ekki feitur. Fitulásinn EHF. Má grilla þetta? Sjöndi Davíð, held það. Má grilla þetta? Einhlimbingur, held það. Krónan. Grilla þetta. Ljósastaur. Mjög gott. Krónan. Amen. Spyrja Guðmund góðan á Selfoss. Góðan daginn, er þetta SS? Nei, þetta er ekki SS. SS er... Jæja, verið velkomin í Samsung, krakkar. Í dag ætla ég að segja ég er sminka. En í dag ætla núna er koma jól og jólin þá er svo gaman því að Maggi Mix er bara að leika jólasveinin í Hörpu á morgun. Ætla ekki að koma? Jó, ég. En hvað ætlum við að syngja? Já, jólasveinar 1 á milljón. Ok, þá byrjum við. Gúlfur, sjá hvað þetta er skemmtilegt hérna á sjónvarpinu. Já, maður fær aldrei nóg af þessu. Já, þetta er svo ótrúlega gaman. Lukkur þetta ekki bara dagskránni alla dag? Já, stendur í það helviti. Þetta var illa sungið en hverjum ekki sama. Komið sæl og velkomin í Jólamarti Jón. Í dag ætlum við að búa til svona vettlinga. En ef þið nennið ekki að búa til svona vettlinga að fara eftir einhverju prjónaskrift, þá er bara með eitt svona vettling. Það má líka borða það. Og líka pennavettling. Það er jólaskemmtunin hérna í Álftanesinu og það er jólasveitin Stúfur mættur. Öllum finnst verkar skemmtilegir jólin. Stúfur! Hei Stúfur! Þú ert Stúfur! Þú ert Bergur dvergur! Það er þetta sem ég ætla að segja við krakkana! Stúfur er að hringja. Halló? Bergur dvergur, hvernig líst þér á að vera jólasveinninn í staðinn fyrir mig og setja skóna, ég meina setja dótið í skóna. Vegna þess að ég er komið kvef út af snjónum. Ég er með svolítið með snjóofnæmi. Ég bara geta hjálpað mér. Hún er fyrir næstu nótt. Nei, fyrir sleikir.
alltaf að fara í sleik. Nei! Það er ekki sagt það hann. Það er að slagur! Já, sminkan er hér. Ég ætla að skipta hana. Ég er búin að vera mjög óþekk jólin. Og ég er búin að fá fullt af útnum kartöflum fyrir ræktunargarðinn minn. Þrátt fyrir að hata fólk. Í síðasta skipti viltu halda sem ljóta kjaftið þínum. Nei! Komið sæl og velkomin í jólamann nógum. Hérna er fint, æpinn nennir ekki að leta. Í dag svo búið pekköku. Og nú er að koma jól. Nei, núna er ég að sminka mér. Það er svo góð eftirherma. Jæja, ok, núna skulum við baka piparkökurnar. Piparköku kalla og konur. Má ég pappi? Og núna sem við að skreyta. Ok. Já. Ég held að það var sem það var því. Það er uppskrift til mín. Setjum bara eitt svona. Æ, hvernig hann er ekki? Ég veit hvað ég gera. Þetta er miklu flottur aðgerð. Bara, maður gerir svona. Hendur þetta allt onni í þetta. Jó, ég ætla ekki að baka piparkökur. Farðu frá hérna, finnst ég. Tökum við bara allt þetta. Meira. Þetta er svona fyllingin í kalkún. Þú hætti þessu. Sýttu nóg. Það er ekki alveg nóg. Þá hætti þessi komið í dag. Takk fyrir. Sjáumst í næsta lífi. Því að ég ætla núna að breyta mér í sminkuna. Halló. Verið velkomin saman í jólavættinni. Hvað er það? Ég man ekki, þannig að ef þið meina það er vont fyrir ykkur, ég hata ykkur. Ok, við erum bara að byrja að opna það. Þannig að, já. Get ég fengið hjálp? Já! Ég bað ekki um hjálp, ok? Gefðu mér frið, ég bað ekki um hjálp. Sorry, ég átti ekki til kartöflur handa þér.
skóli okkar, Jón okkar. Þetta aftur að taka. Jú, sería 251. Jú, og þetta alltaf að hlusta. Jú. Ásaki ruglaust. Þetta sería 247. Jú, sería 247. Núna skulum við koma inn. Já, komum inn. Þessi 13 ár og ég er loksins búinn að ná því. Yes, ég er orðin heimsmeistara. Skoppa og skrýtla hvippinn og kvappinn. Ég óska þess að verða aumingi. Góðan dag, kæru aumingjar, og verið velkomin í aumingjaþáttur okkar. Já, það má nú sannarlega segja það, því við skrýtlar erum í smá vesinni. Já, og við erum því miður fastar en við erum að leiða þjóðhátíð í Vestmannaeyjum. Já, og ég er hérna með gröfu sem ég ætla að lemja og berja í ykkur eftir þáttinn. Vei, ok, nú ætlum við... Ég ætla að grafa, ég ætla svona að skrifa og svona, já kom með, ok, svona að grafa. Já, hún er svona að lemja. Hæ, litli pungur. Mikið voðalegt og stórt tippinúpinn. Vá, þú ert líka með rosalega stórt tipp. Harmsögur og samkynningur. Misskilningur. Hvernig verður misskilningur til? Hérna er kominn til mín Ólafur Helgason sem ætlar að ræða um misskilning frá hans barnæsku. Já, en reyndar það gerðist að mamma mín sagði mér að lesa bækur en ég misskildi það út af því að hún sagði þetta svo óskýrt og bróðir minn misskildi það líka fyrir því ég var að lesa margar bækur. Þess vegna uppgötvaði ég og bróðir minn leik þar sem við skrifuðum með
orð og sögur á bækurnar okkar og skiptum við bækur og við erum í þeim í dag einn dag og við erum svo lesumæðar þegar við búið. Já, takk fyrir þetta. Hefur einhverja hugmynd hver leynigestur hjá okkur í kvöld? Það ég? Það ekkert annað en Andrésson sem verður að lesa landsins. Lausnæðingin stendur Andrés Brógóti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli Sigurður Gunnarsson Flenja Plutu. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Laugarnesskóli hálfviti. Bílastæðaverðirnir Jonni. 32. Bílastæðaverðir Jonni. Við verðum að ná Dodda. Já, það er alvarlegt ástand. Þú ert kærður fyrir. Æja, við erum að ná Dodda. Já, nei, Dodda. Krakkar í Laugarnesskóla, eru þið ósáttir við þetta? Er háskólabíó háskóli? Læra að búa til bíómyndir? Strip Got Talent. Já, velkomin í Strip Got Talent. Í dag ætlum við að stripa hérna. Það eru 2 lið, Johnny English og Johnny Iris. Það er að byrja! Ég ákvað í heilíku verður þér að þér. Ég er sko fjandinn. Langbesti fjandinn þig í Laugarnesskóla. Ég hata hann þó liði stærðfræði kennslustund. Og ég er búinn að kasta stólinn gluggann á skólastjórann sem rotaðist því hann er algjör hálfviti. Drepum hann! Elska Donald Trump! Drepum! Hann elskar sjálf! Eldri borgarar héldu aftur fundi vikunum sem nýju tæki og Donald Trump og hvað hann er heimskur. Er það satt að gafa fólk á tölvur? Hvað í andskotanum? Veit ekkert. Já, ég veit ekkert Laugarnesskóla, en ég fá bara pening fyrir að búa til lög. Ég veit að það er alveg fáránlegt og ég botna ekki tíðin, ég veit heldur ekkert hvað ég er að syngja Ég fá bara pening fyrir þetta og mér er sama. Ég fæ bara pening því lífið snýst peninga og ef einhverjum ekki sama hérna, það er í Tyrklandi. Laufblað í Tyrklands er góð. Dáin.
loksins komin heim. Ég held ég klifri heim, ég held ég klifri heim. Og upp á þennan hól, ég stend hér rétt á ból. Og þar heimili mitt og ég leggist af stað heim. Komdu, ég ætla aðeins að tala við þig. Hafið þið Jæja, ég nú að smá Roger X þarna. Já. Arnmundur Sighvatsson, hann bara fyrir hálfvitin. Ég hef enga skoðun á Atla, hann góður ömmudrengur. Já, Atli minn. Þegiðu Gudda. Hvað nýr? Kristófer Jökull, Ói, hvað hann Magnús svoðalegur. Mattías, hann bara dóni eyðilegu myndavélar. Þetta bara ekki búið. Anna nýr. Snorri Sindra. Snorri. Hvað þessi villisungur. Ég hata hann nú mest í þetta. Úlfur Magnússon. Ég nefnum ekkert að Roger X þetta. Nei, slungum bara svona. Do, mi, so, mi, do, re, mi, fa, so, fa, ri, me, do. Do, mi, so, mi, do, re, mi, fa, so, re. Ég sé þessi dag, bergur hún kempa. Já. Sjón. Hvað er að fara? Bara eitthvað, við erum sama. Hann auðvitað skítapa. Það slemur. Hann gerir bara. Nú það slem. Núna skulum við koma inn. Bergur langar að vera með. Já, það komið að eineltismyndinni sem 9. bekkur í Hagaskóla bjó til. Gerðu svo vel. Þetta byrja núna? Já. Hei, veistu hvað leikast í skóla? Ég veit ekki nafna þess, ég veit ekki hvað ég gera, ég veit ekki hvað ég gera, ég Hvað er ekki að leið einelti? Hér kynnirinn ykkar og keppnin er Ég er að kynna þetta! Ég er að kynna ykkur! Úlfur! Og þeim er keppnin strikk og talenti. Ég er ekki að fara. Reyndar heiti ég Johnny English og þetta er Johnny McCarthy. Maggi, mér hér, byrja strippið. Johnny English? Ég er einskip. Ég er bara farin heim. Ég þarf að kaupa matinn. Ok, það kemur á Úlfur. Úlfur, það kemur á hér. Komið sæl og velkomin í þáttinn. Í þessum þætti ætlum við að fjalla hreima á öllum tungumálum. Hvernig maður að segja velkomin í þáttinn? Ég veit það náða! Nú eitthvað í Dvergur ætlar að baða sig á dvergatúrnum í Reykjavík. Þetta er óöfnar pakki. Hei, Bergur! Ertu komið fætur? Já! Þú fyrst okkur, þú dvergur ekki! Hvað? Þetta er komið sko við afmælinu mitt. Ertu við heiminu með sko búið? Fætur? Jónni? Bokkaður, Jónni. Ég drekk þeiðis. Ég þú sem gekk á vatni! Hann þarf Misskilningur. Hvernig á misskilningur hér standa? Hérna hjá mér er Magnús Freyrsson. Ég skildi nú. En þú hefur glímt í misskilningu og það var bara á þínum eldri árum. Já, mamma mín, eða kona mín líka, það sögðu mér alltaf að kaupa bríóleikföng handa vinum börnum af því og það var svolítið drugglingur og ég keypti alltaf flugmiða til Ríó. Og
síðan einu sinni þegar ég fór á ferðaskrifstofu og þau sögðu, heyrðu, og ég spurði, ég ætla að fá flug með til Ríó, þá sögðu, við fljúum ekki til Ríó nema í gegnum London. Og þá sagði ég, já, þá kaupi ég bara flug með til London og þar eftir til Ríó. Og það var alltaf mjög mikill kostnaður og ég tæmdi hússjóðinn og allt og bara mjög margt sem gerðist. Hússjóðurinn tæmdist mjög hratt og út af þessu gjöfum og síðan var húsið fullt af gjöfum, við eignuðumst alltaf margar gjafir sem voru svona eitthvað Ríó-tengt og húsið okkar var hreinlega bara orðið Ríó. Já, en veistu hvernig leikgestur ég í kvöld? Nei. Það engin annar en vinur þinn sem átti þessi börn, Gísli Þorgeirsson. Gefum hann gott klapp. Við rjóum útsendingar hér og samtímann. Allir þér kjafti! Góðan daginn! Góðan daginn. Ég skal bara svo vel, sko. Já, skemmtileg tilverun. Ég með annan sem geta. Lúli! Þetta bilalega Mosfellsbæjar, Í bilalega Mosfellsbæjar er ógeðslega drustur sem held ég ekki að fá þetta aftur sem á heima á Akureyri. Hvað þessi? Sjá, þetta skólasystur allir 7 ára. Já. Þetta bilalega Mosfellsbæjar. Ég óbeldisneiður. Og ég segi það svolítið. Vissir það 7. bekkur? Ég óbeldisneiður. Þú ert fucking. Og konan hóra. Wow! Þú ert fucking. Konan til hóra. Ekki góður. Ég óbeldisneiður. Ætla núna að bróka þig. Take the fucking. Ekki fastu. Ég held að síminn sé alveg döð. Hann var hjá. Ég er ekki alveg með mikla trúður. Af hverju skemmtir símann minn? Ég vildi bara vera alveg öruggur. Það gengur ekki lengur svona. Trap music. Úrslit náttúrulega þrautabraut seri. Býttu, hatar ekki Dominos? Ég er bara að spyrja. Það? Já. Þú veist bara lögreglubíll í dulgerfi, sko. Lögreglu
Já, bara skammaskapur! Já, ekki Það vill enginn borða fucking Dominos! Herru, þú átt ekki að vera þarna í stúdíónu! Það vill enginn borða! Í guðs bænum! Það er bara að fara að fá Dominos! Mix hérna á skjánum, livestream af klósettinu. Ég sko svona að prófa. Þetta er Lolli. Hann er svolítið öðruvísi en fólki flest. Hann fær martröð á klósettinu. Þetta er svo creepy. Þetta er svo ræðilegt. Ég veit. Ég mun fá martröð. Það setja á norska sakamálaþætti. Yey! Og Magnús, hann hvarf og sást aldrei aftur. Þetta er óupplýst, hann hvarf. Það er ekki að vera norsku. Nog en skilling og summarkennu gömul. Yey! Góðan daginn, fyrstu verkingar og velkomin í stafnfræði og ég er kennarinn ykkar, ég heiti Dagmar og ég aðeins ykkur öll. Bra, þegar har ég viss og ég góðan daginn öll. Þegar segja það, góðan daginn herra. Góðan daginn. Segja það öll. Góðan daginn. Ég með stærðfræðibækurinn ykkar, þið takið þau, ekki gefa öðrum þær. Engin þrælkun í mínu herbergi. En ok, farið og gerðu það. Bara byrjið. Hérna öll, ég ætla bara að sýna ykkur, ef þið vissuð það ekki, pluss 1 sá sem 2. Hérna, ef þið þurfið hjálp. 1 + 1 eru 11. Veistu hvað? Farðu þú bara og gerðu þína stærðfræði. Ok. Vá. Sminka! Sæl, ég er Sminkan. Og í dag ætla ég að fjalla smá einkamál. Ef ég eigið þarna maka, þá mjög gott. Nei, ég treysti mér ekki til að fara svona djúpt. Því að við erum komið gest og það er Dámur. Hvað gerir hérna hjá mér? Já, þetta er nú reyndar sjónvarpsstúdíóið og þættin er Sminkan. Þetta er heimilið mitt. Nei. Horfðu á þetta. Þetta er heimilið mitt. Já, þetta er upptökumaður. Já. Tja, en við ætlum aðeins að fjalla bíla. Því bílar eru mjög skemmtilegir. Ég er mjög flottur. Ok. Bíllinn minn Nei, við ætlum aðeins að fjalla annað grill fyrst við erum hérna. Ég er svo vel. Það er grill. Svo maður bara grill allt sumarið og bara taka kvöld. Á TX-arnir, þeir eru svo góðir, þeir munu taka yfir allan heiminn og þeir verða góðir í að gera klíninn og ég er ekki að syngja þetta rétt og það er svo gott að ég mun gera allt hér á TX-arar og fá upp og mig. Það er rosa skrítið, já, þó ég er góður maður og ég mun gera allt betra á að sjá. Þetta er Sovétríkja þjóðsöngurinn og ég er að búa til minn
engan texta hér. Ég bara að spinna og ég mun svo spinna ennþá meira og það rosa skrítið. Þetta svo skrítið. Svo ég hætti að hætta nú. Og það allt fyrir mig í dag. Og við munum vera góðir. Og þetta orðið of langt. En ég mun bráðum fara að hætta. Og það allt í lagi þótt ég mun gera svo góða hluti. En ég mun þurfa að hætta hérna bráðum að syngja þetta lag. Og það svo gott að ég mun gera allt. Góðan daginn, velkomin í Eurovision. En ég bara að segja, þú ert ekki klárari en ég. Ég veit að P 3,154. Þú verður ég í stærðfræði. Já, þú Jonni minn, já. Ég ætla að gefa þér heimaverkefnið þitt fyrir sumarið, bara svona smá svona. Þetta allt heimaverkefnið þitt í sumarfríinu. Næs. Svona. Næsti. Já, Bergur, þetta Bergur. Já, af hverju ertu með svona aulalegan húmor? Já, þegi þú nú aðeins, Minka, því að ég ekki beina kamerunni svona að mér. Já, Dónalli í upptökumattur, við ætlum að segja þetta gott. Nei. Komiði sæl og velkomin í þáttinn Slysavarnir allra tíma. Tja, fyrst ætlum við að fjalla mjög alvarlegt mál sem getur komið til hver sem þeir eru á almenningsklósettum. Því mælum við eindregið með að þið notið klósettið heima hjá okkur. Því þetta geti gerst. Einhver maður kemur til ykkar. Sem myndi kannski Maggi. Og já, sjáum það. Maggi vill elskar að leggja í einelti. Hann elskar það. Íþróttahátíðin að fara að byrja. Þannig að öll krakkar eru tilbúnar, syngið lagið mig. Gámur, rusla gámur, hann algjör. Já, næst. Ég hef engar heyrt af íþróttamönnum. Já, þarna eru þau. Svona, ég hafði heyrt. Misskilningur. Hvernig á misskilningur sér stað? Hérna erum við með Þorstein Þorsteinsson sem ætlar að segja okkur
frá misskilningi úr hans æsku? Já, það nú bara þannig að ég bjó í bíli í sveitinni og mamma mín hafði alltaf mjög gaman af rósum og hún bað mig alltaf að tína þannig og þangað til afmælið kom. Svo á hverju ári þar sem hún átti afmæli þá gaf ég henni bara alltaf dósir. Og ég gaf henni til dæmis spaunadósir og hvað annar, netudósir, kartöfludósir, en það var ekki til rósadósir. Svo það hefur alltaf verið þannig að mamma mín var allt í einu reið og ég veit ekki hvað að segja, ég bara gaf henni alltaf dósir. Hefurðu einhverja hugmynd hver leynigestur hjá okkur í kvöld? Nei. Það engin annar en Jón Dós, vinur þinn úr æsku. Og síðan erum við líka með mömmu þína. Þú verður að borga tryggingar til heimski hrættininn og þetta hætti að gefa mér dós. Þú veist ekki hvað. Já, við erum að uppsetninga aftur úr Hamsögu og Samfjara. Þegiðu! Þetta Sigurjón Gunnarsson að frumflytja glænýtt lag og hann live. 1, 2 og byrja. Svona, hann verðist ekki vera góður í bílum. Svo það við allar gríla í Indlandi, hann með stórt tippi! Þá komið að því að Bergur Dvergur ætla að frumflytja glænýtt lag og það fyrst bara í öðruskansku. Já, við viljum viðhalda rússneskri menningu hér í Pink Floyd til þess að engin rússneska deyja út. Þetta í svo góðri stöðu að við verðum bara að leipa rússneskunni. Já. Einmitt, ef að byrja læg. Byrjum það, Gústaf Fæju á rússnesku. Ég trýti vaskurna, með bollana fyrir leit og að hlusta. Bollana alla leið inn í stofuna. Verða að hlaupa á krikið, sjó. Fáum okkur að drekka, strákar mínir. Fáum okkur svona heilsundri. Svo fyrir að fullir svo klöstur. Við drekkum sín. Jæja strákar, í þessum úrslitaleik vil ég aðeins breyta þessu. Þið tveir, Nonni og Siggi, þið farið á bekkinn og ég ætla að prófa Olla, hann búinn að vera með okkur í liðinu í 10 ár en við höfum aldrei notað hann, nema í fyrsta leikinum sem hann var hræðilegur í. Ég vil prófa að nota Olla núna og áfram! Dúfi!
Verið velkomin í offitu þáttinn. Við ætlum að fjalla offitur. Getur meina offitu. Kleifur. Offitu sérfræðingurinn Frímann Njálsson. Hvernig offitan? Mjög góð. Hvernig offita þetta? Þetta fita. Og verður maður offitusjúklingur með offitunni? Já, auðvitað. Viltu sjá eitthvað meira? Já. Ertu hálfviti? Nei. Takk. Jonas, takk! Jonas, takk, Olli! Nei, Olli! Olli! Þetta var sjálfsvar. Hvað sjálfsvar? Velkomin í tíska líðandi stundar. Nýjasta tíska að spýta á gólfinu sig. Síðan líka tísku að sleikja gólfin vel og vel. Við eigum mörg fræg dæmi það í fyrri þáttum. Takk fyrir okkur í kvöld. Við sjáum ykkur eftir við. Krakkar, ef þið kláruð ekki kjötið ykkar, þá svona fata sem stendur á kjöt fyrir krumma. Og við ætlum að gefa krumma kjötið sem kláraði, þannig allan kjöt á afgangi. Ég mæli með því að gefa krumma það. Ha? Ég ekki krummi og ég ekki kjöt og ég ekki kjöt. Kjöt fyrir krumma. Þetta var gott og hressandi. Þjálfari, hvað er ég að gera? Hörðu, Olli, þú varst daginn að horfa á alla víti í Vestmanni með mömmuðinni. Já! Já, og þú ert að gera svo þeir, spila fótbolta. Ok, ég er Olli ástöðandi. Já. Við erum lið! Helvítis fokking fólkar! Ég vil að dúfur! Nei, ég vil að! Næ, aldrei í þetta serióspakka. Hví stendur á því gleði fullkomlega stökk og kunnulegt. Það eitthvað við seriós sem við fáum aldrei nóg af. Já, ég fæ aldrei nóg af þessum pakka. Já, vegna frá Bergur gestur okkar í sminkunni hér rétt á eftir. Þú stærst startinu mínum. Ég verður því fæðu. Vító! Engar áhrif í björgamarkinu! Hvað er þetta að gera? Ég var bara að reyna að skjóta í markið. Ég veit ekkert hvað ég á að segja þessari töku. Þannig að hver tilgangur lífsins, hví er ég til? Drepi mig! Þú sagðir það! Já, ef að Olli er duglegur að spila fótbolta þá má hann fá mig í súmítöku. Ertu að tala mig eða þig? Ég er auðvitað að tala þig. Ok. Þú er að flýta þér að spila fótbolta. Olli, þetta er allt saman þér að kenna. Ég hef nákvæða, þú ert rekin liðin og þau úrslitaleiknum. Skýt með það! Ég er orðinn dópisti! Í skólanum. Það sökkar allt í frigging rólunum. Það þér á hjólunum og jólunum. Mappa
Abba, Abba, Abba. Nú fyrir sem brjótt að ljúka, ég vona að þú þurfir ekki að kúka því að það er slæmt. Ég gæti allt, en þetta var sem sagt okkar framlag. Þetta var okkar stund, já, ég vona að þú náðu góða blind, já, en nú fyrir sem brjótt að ljúka, ég vona að þú þurfir ekki haft allt. Ég vona að þú hafi ekki þurft að lenda, fyrir til skólaár að enda, ég vona að þú hafði ekki þurft að lenda. En ég vona að þetta framlag hafi verið góð, því að ég átti mjög erfiða stund. Skólaár að ljúka, það slæmt að ljúka. En við sjáumst að í næsta og við höldum áfram að gera þetta. Kennari, ég fær hjálp með þetta stærðfræðidæmi. Slepptu það núna. Ok, gott. Núna verður þú hengdur, Magnús Mikksson. Hver þín lokaorð, Maggi? Bara Maggi Mikks elskar að leggja einelti. Jæja, hann nú meiri hlutarnurinn. Núna ætlum við að láta þig hengja þig. Þitt lokalag. Velkomin í borgarni. Velkomin í borgarni. Velkomin í borgarni. Hérna eru fullir rónar út allt að drekka viski. Oj bara! Hérna eru rónarnir! Fullir rónar! Rónaframboðið! Allir saman nú! Rónaframboðið! Ég heiti fullur rónar. Ég vil á bort. Ég vil á bort. Gjafakort á skít á priki. Þar getið þið fengið bæði sojasósu, nei þetta er vín og þarna, já og balsamikvætti, nei auðvitað þetta er, ég er að djóka, þetta er sko bara vín og fáið skít á priki. Allur maturinn er skítur á priki. Það er ótrúlega mikið tíska fyrir alla það sem vilja fá skít á priki. Já, ég ætla að fá hjá þér 2 kjúklingavængi. Hvernig veist þú það? Ég var að nauðga til mér í gær, sko. Ha? Ég? Djöfisins dónaskapur er ég þessum helvítis kúnum. Og kottaði nú burt úr herbygginu mínu. Kottaði burt. Og þú líka. Þetta er sko herbygginu mitt. Og ég veit ekki hvað er að gera með þetta drast. En kokkurinn... Kjúklingurinn er búinn. Var banni? Þar
er Donni. Hvaða droslega? En ég heiti Sóley og ég kennir í staðinn fyrir Dán því ég er nefnilega veikur í dag. Ég er ekki veikur. Taka 5.871, sena 1 og byrja. Loksins er ég kóngur, segir hæ kóranuna. Getur þú hætt þessu? Annars missi ég hirðina. Nú er ég gamall maður. Great. Veitu, að því að segja svona mikið. Þú ert rekinn! Nei! Ég er hátekinn, ég skal... Að því að segja svona mikið. Við getum gert þetta... Klippa! Hæ, ég heiti Siggi og Donni. Donni Djús hérna. Já, Siggi Master. Donni, þú mátt spila sko. Ég er búin að vinna 10 Victory Royale. Ok, Siggi, hérna. Þannig að við vinna banjæðu. Já, þannig að við ætlum að vinna við ætlum sko að lenda á retail, það er aðalstaðurinn. Ég veit ekki hvað það er, við skulum bara skippa þetta vídeo aðeins, þannig að við gerum hérna, þú veist, þeir þurfum ekki að horfa á mig hérna að lúta allt. Ok, spárum bara í lókin. Ok, pinningu. Við erum sko ríkir. Hvað eru? Já, þarna voru með 3 kill. Já, sko, sjá. Nei, ég hjálpaði þér að drepa hann. Ég tók þarna, ég tók 50 damage á hann. Nei, víst. Nei. Ég tók 50 damage á hann. Þú ert svo mikill úðið að þú fattar það ekki. Ok, þannig að Donni Djús er hérna að fara að Donni Djús ætlar að skipum þetta aðeins þangað til Donni Djús ætlar að skipa þetta aðeins hérna. Nei, Siggi Master. Ég þoli ekki Donni Djús sko, hann er alltaf bara Donni Djús þakkað. Þannig að við ætlum bara að fara hérna og skipum aðeins. Já, Rocket Launcher, ég elska hann. Ég er betur en þú með Rocket Launcher. Já. Já, þetta eru ekki vídeo sem við bara horfa á. Er allt í drasli, við björgum málunum. Drífa þjónustan, nonna og konna, við drífum allt. Bæði dót og drasl, eins og ryksugan á fullu. Leðir og kubbar eru skaðlegir fyrir tanna þína og ryksuguna mína. Við verðum að passa okkur á dótakassa sem að verður fullur af sprengiefnum. Við sprengjum Kínverja á Stöðvarvík. Við sprengjum Kínverja þegar tími gefst til. Skjótum flugveldum á sunnudögum. Leikskólakennari, viltu ríða mér?
Góðan dag. Ert þú reyndari? Já, ég er reyndari. Heyrðu, get ég fengið, hvað er skrifstofa fjármálanna? Hver ertu? Ég er forsætisráðherra Úkraínu. Já, þú ert hérna, ég er mjög ekki að gera mér. Jú, Bjössi, Björn. Bjössi, myndi fíkjunum á skrifstofunum, passaði að hann er dálítið skrítinn. Ókei! Já. Þetta er á klósettinu. Afsakið, hann er þarskræftur. Já. Bíddu, ég fara hans að rauka við. Það er allir að fá mislingi í karrinu minna. Og ég vill ekki að pappinu mitt var mislinga. Hvað getið það gerst? Það var eitt mjög létt, ég segir ekki hvað það heitir, svona ég stikka á í þessa bók. Hvað er þetta hérna? Ertu bara að pröfa að bólusetja barnið? Bólusetja? Ertu eitthvað verri? Ertu á móti bólusetningum? Já, auðvitað! Ég ætla ekki að borga fyrir þetta. Takk. Fyrir? Pírati, ég er kakkurinn og kjúklingurinn búinn. Muggaði þú fyrir konunni? Þessu blaði. Ég er ekki pírati, ég er sjálfstæðismaður. Leðu mig sofa í friði. Ok, ég skal sofa með þér. Og ég er, af hverju er ég? Nei, af hverju er ég með kási? Danni! Þarna er Danni. Gott kvöld og verið velkomin í lokaþáttinn af Harmsögur og samtímar. Misskilningur, hvernig að það sé stað? Þetta er með Jón Jólasveinn, betur sagt sem Jón Gíslason. Hann ætlar að segja ykkur sögu úr æsku sinni. Já, mamma mín er alltaf fyrir bara að setja krem á húðina því ég er mikið exum en eitthvað misskildi ég mömmu og ég held ég að sofa í stroppinn. Já, áhugavert. Mjög áhugavert. En veistu hver er leinigestur hjá okkur í kvöld? Er það ekki Ólafur Ísir? Nei, það er ekki Mýrafjall. Það er maðurinn sem átti stroppinn! Jóla! Já, við rúmum hérna útsendingu og rúmum hattinum! Þannig að þú veist að ég er sálfræðingur og ég var mikið af fólki. Það er einhvern sem kom til mín, hún er haldan og hún er bara móti bólusetningu, ég skil ekki. Já, ég meina það er svo mikið skrýtnu fólki í þessu þjóðfélagi, sko. Já. Getur plíst af um eitthvað nú? Þetta var hún. Herðu, Bjössi. Þannig að þú mátt ná í sóda fyrir okkur. Það er fluga í andlitinu. Ok, skal ég hafa í samverka. Þetta er vaxandi vandamál með spilastokkana, sko. Þetta skrítið vatn. Voru ekki að biðja handsópu? Ein buksu pluss ein buksu. Tvöfalda buksu. Tvöfalda buksu. Jæja, Siggi minn. Ætlarðu þá ekki að fara að koma? Ég heiti Nonni. Ó, fyrirgefðu, elskan mín. Eigum þú að fá okkur súkkulaði í morgunmat? Nei, hvað viltu borða? Oldin hafragraut. Nei. Fáðu okkur þá oldin hafragraut? Nei, það er of dýrt, sko. Ég kann bjóða hann þegar þú veist að sækja út og glemir alltaf. Já, ég sækja. Ég heiti Fortnite!
Annars verði ég ekki nasisti. Við nasistar. Mamma! Og Lísa-vatnurinn minn er týndur! Ég fáði sá bara ég fara að sé ég alveg. Svona, ég er krakki! Gerum partí! Ég gefst upp. Bananar eru ekki hoppið. Þá held ég bara áfram að vera banani. Yey! Og ekki gulrætur. Engar svona. Þetta ekki gott lag. Hvort heitir þessi stól? Ég veit ekki. Bara spila Pörfuleik með byssur. Ég fíla byssa. Afsakið. Ég fíla byssa. Ég bærði út. Nei, ég fíla byssa. Ég fíla byssa. Afsakið. Bræða minn. Já. Ég er með annan bróður minn sem er eldri. Hann er 1 ári yngri en ég en við ætlum hérna sko við viljum bara við erum sko að fara að spila Minecraft. Við ætlum að byggja hús sem eins og þið hefur séð það er búin að Já, við erum að byggja hús á nokkur svínin í því. Hann kvæmt með svínunum! Ó nei! Ó nei! Það er zombie pigman! Vatn! Ó nei! Zombie pigman! Ok, takk fyrir í dag, við höfum ekki meir tíma. Ok, bless. Ég var samt að gera eitthvað heiss. Bara bú. Þú verður vera stór og sterkur með því að gera Kollís að vera betri í fótbolta. Ég er bara komið skafli. Það er mjölk. Þetta er mjölk.
KFC eitthvað hluti. Hvernig get ég hjálpað þér? Ég kann fá mér pappsi. Við eigum bara kók. Já, setja kók. Alltaf slind og enginn við það. Hvað sagði? Bíðu. Ég skal bara lesa hasablaða meðan. Takk fyrir að drekka blað, þetta kostar 5.000 kr. Ég er ekki að fara neitt. Það er Donni. Já, ákoma þetta núna, já, þetta. Ákoma þetta. Bíðum hans. Eftir þetta. Nei, þetta er ekki að bíða. Hugum því fyrsta þess áður en að við gerum hitt. Já. Núna. Já. Við erum fyrir golf! Golf! Hvað er í dag? Hann fær alltaf margt hjá fólkbálsvöndinni. Nei, bíddu! Ó, já, þetta er sími! Þetta er svona... Ok, Maggi, nei. Welcome to my new channel, Siggy Master. Ég var Donny's loser. His loser. Þú segir eitthvað. Donny, ég hata þig. Hérna með við sjá mestu tölvuleikjanörda í heiminum. Donny! Ok, takk fyrir í dag. Hvað eru bækurnar ykkar? Já. Þetta er döðu krakki sem er drafst í síðustu viku. Döðu krakki. Já, ég þarf að skoða þær. Og, ég veit að nú er spennt fyrir að fara í sumarfrí en fyrst, alright. Takk fyrir að myrða mig ekki. Takk fyrir að minna mig á. Og gleðilegt sumarhafvita. Við þykir það leitt en Bergur dvergur er fallinn frá. Mér þykir það mjög leitt. Hann Darko sem er ömurlegur organisti. Við fögnum þeim! Jæja, velkomin á AA-fundin. Það eru þau þrír og ég. Jón, vilt þú byrja að segja okkur frá þér? Ég heiti Jón og ég greindist með krabbamein í september. Já, halló Jón. Hæ Jón. Og hvað með þig, Brynjólfur? Ég greindist með æxli í fyrra. Já. Halló Brynjólfur. Hæ Brynjólfur. Og hvað með þig, Halldór? Hæ, ég heiti Halldór og ég er nærsi. Það er ekki byggt sjúkdómur? Jú! Það er víst sjúkdómur. Ég er með doktorspróf í læknafræði og ég er búin að vinna í 5 ár. Og ég... Þeir! Maður getur bara sko dáið ef maður er nærsi.
heldur en að vera eitthvað fjarsýn. Ég veit ekki alveg með það. Og hvað er út? Jæja, hvað? Við þessi eitthvað? Hann aðbörkur eða gælstu viðmyndir, ég man ekki. Hérna þetta er fundarherbergið okkar. Hérna er básar. Já. Og fatahengið okkar. Nú, akkur er svona lítum fötum. Eitthvað barnaföt. Enginn talar það. Já, hérna hefur lyftuna sem bilaði fyrir 29 árum. Það var eitt sem reyndi að laga hana en hann dó. Það var venjulega. Og hérna hefur við tónmenn sem alls ekki svona, þetta alls ekki pyntingarstofa, alls ekki. Hérna hefur við svona karaoke herbergi. Þetta of erfiður samlingur. Þetta mjög vinsælt lag hérna á vinnustaðnum. Þannig að já, þetta gott lag. Sonur sæll, ertu ekki að fara að koma? Nei! Ég svo fíbl í þessu. Nei, þetta flott. Nei. Jú, allir krakkar fyrir unglingaskóla myndu öfunda því að fá þessu föt. Nei. Jú, komdu. Já. Byrju, þú ert nýr hjá mér, það ekki? Já. Hvað heitir þú? Já, má kannski byrja mjólkglas? Mjólk? Mjólkglas, já. Mjólk! Nei, mjólk! Allt í lagi. En nafna, hvað er vandamálið þitt, segirðu? Ég er svolítið við mjólk. Af hverju ertu með hræddur við mjólk? Já, það byrjaði þegar ég var lítil. Oj! Þau flyga á ísið. Já, ef þú verður að drekka mjólk, það er ekki að sé þetta. Mjólk! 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 Ég er búin að vera settur á mjólk, segir þú. Hvað fækst þér hana, bóksa? Ég er með vassum mínum. Já, en Bubbi, þú veitir að skilja það er engin ástæða til að vera hræddur við mjólk. Þú ert alltaf ekki með mjólkur ónæmi eða mjólkur óþol. Þú ert bara hræddur við mjólk. Já, má ég ekki bara... Herðu, veistu að þú ert bara að eyða mínu tíma. Þetta er bara eitthvað vitleysa, sko. Bíddu Nóni. Þetta er leikhópur Þorkjöld sem 10. bekkur í Hagaskóla stendur fyrir. Við byrjum. Þetta er hérna Blettatígur. Bim, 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 bam, bom, bim, bam, bom, bim, bim, bom, bim, bam, bom, bim. Ég er Blettatígur. En nú er ég manneskja og Blettatígur. Sem betur fer er engin Blettatígra veiðari hérna. Þá tökum við svið með teppið og kastið á mig. Þú ert að... já. Og hittir ekki að það. Æ, nei, fóturinn minn er... Æ, nei, ég er fastur. Batterið í myndavélinni er búið, strákar, þannig við verðum að hætta. Ég er fastur. Tími. Og hérna hefur stjóran. Er þetta í baki? Stjóran. Skrifum lyktina. Gott. Já. Hún er sætt. Hei. Já, ég... Já. Donni. Þarna er Donni.
Nei. Ég var að segja, það mjög kynþokka þegar þú ert að setjast á bekk. Eins og sjórinn svo fallegur nótt. Já. Þú varst hreindur í sjóinn! Heyrðu það? Já. Vigdís mín, ég var bara að spá. Þú á lausu. Hvað meinar, við erum búin að vera saman í 20 ár. Já, menn það kann bara vera öruggur. Já, þetta er ég bara í lausu. Bönnur, þú vinni hérna? Nei, ekki. Ok, gott, hvað er að vinna? Nei, Einn, myndatölustöru með. Tveir, myndatölustöru tveir. Þrír, fjórir. Fimm, myndatölustöru fimm. Og sex, mynda naknu fólki. Sjö, myndatölustöru sjö. Velkomin í uppeldið þáttinn. Í dag ætlum við að fjalla þegar fólk er börn. Börn eru oftast heimsk og vita ekki neitt. Þau eru ekki orðið kynþroska, ekki fullvaxið. Þau bara vita ekki neitt vegna þess að þau eru ekki orðið fullorðin, vilja sífellt orða nammi og kunni ekki neitt og bara eru svo pirrandi. Takk. Ég ætla að skilja við þig. Hæ? Af hverju? Af því þú fórst ekki í nýja permanenti sem ég gaf þér í vikunni. Þú ert ekki búin að nota sólpúkukremi sem ég gaf þér síðustu jól og svo þarftu bráðum að fara að láta hárið vaxa í stæðin fyrir að fara alltaf í klippingu og stytta það. Ég ræði bara sjálf, Elias. Nei, það gerir þú ekki. Við giftum okkur. Já, og svo hérna gafstu mér ekki gjöfina sem ég bað þig um. Ég bað þig um nýju Tesluna. Þú gafst mér bara einhverja lélega ljósmynd. Það var góð ljósmynd af fjölskyldunni. Þú þarft síðan að fara bráðum í ljós og svo verðurðu að vera svolítið svona aðeins vinalegri og... Vinalegri? Nú þarft þú að fara að haga þér eins og alvöru manneskja eða ég skil við þig. Ég er alvöru manneskja. Já, og síðan þetta hætta þessari listaspíru hjá þér. Listaspíru? Ég er hættur með þér. Pabbi! Ég vil fá að spurja vitni hvernig morðið átti sér stað. Já, þetta var nú bara svona. Það var kannski aðeins flóknar en það er bara svona. Já, sko, Bergur Ebbi, ég veit að... Æ, ég glemdi maður á þetta. Ég vildi að... Ég vil ekki flessa þegar slappur Nei, ég held að það sé forsætisráðherra. En já. Hæ, Sveinn minn, þetta er Ólafía, ég vinn á spítalanum. Sveinn minn, ég er með mjög góða fréttir. Þú ert með 30 mínútur eftir að lifa. 30 mínútur? Já, bless Sveinn. Kennari. Já, Sveinn. Með hérna tölum nummer 7. Já, þetta er svarinn. Þú byrjaði að deila 48 svo framalega sem pi er í 58 samtöflinni, þannig þú margfaldar því niður í 11 og þá deilur því niður í 52 svo framalega sem pi er 69 dæminu. Þannig, skilur þetta? Já. Já, ok. Já, takk hérlega. Nei, blessaður, það ekki svik eitthvað? Nei. Veitu, varst þú þarna á hófnið? Já, ég var þar. Nei, veitu, nei, við erum saman í metró.
Ég fór oft þegar ég vann líka. Hvað var það? Já. Já. Þetta þarna byrja. Ég allir hæðinu. Ég það var stofnum. Ekki hæðinu. Ekki heldur fórstu í Hálfdagsskóla? Já. Fórstu svo í 10. bekk í Lýðaskóla, þú veist ekki það. Fórstu í hérna Versló? Já, og svo skipti ég FH á öðru. Ég líka. En svo fór ég í Landbúnaðarskólann á Hvanneyri. Já, ég líka. Hver er kennitalið? 1702. Árgangafærslu. 1982. Hvaða dag ertu fæddur? 17. febrúar. Ég líka. Skemmtilegt að tala við, kom ekki? Sjáumst. Hvað heitir eiginlega? Fannar Árnason. Ég líka. Vá. Hei, Ástin. Hvað? Hérna, hvert í 2 vikur viðbútt í sumarfrí? Já, ég er búin að taka úr þvottavélinni. Nei, ég var að spyrja, hérna, ertu í 2 vikur viðbútt í sumarfrí? Nei, ég er ekki búin að kaupa buxur í reyndagshandar. Nei, ég var að spyrja, hérna, áttu 2 vikur eftir að sumarfrí? Nei, ég er ekki búin að búa rúmið hjá krökkunum. Afsakið? Já. Kannski aðeins til ég að færa það hans. Já, og ég bara sleikja nakkana saman og bara færa það saman. Nei, ég er helvítið svæðið! Nei. Þetta er það náða. Ég ætla bara alveg að vera hérna. Þetta er það sem ég ætla að gera. Það er bara alveg vanvitið. Elska, getur alls komið inn í eldhús? Já. Veitu, hvað ertu að gera? Hvað? Þú ert að fara í stofuna? Nei, ég er að fara í eldhús, ekki í stofuna. Já, ég er að komast í eldhúsinu með því að koma í gegn. Já, af hverju fórstu ekki bara þarna? Þetta er baðherbergið, þessi hurð. Já, þú hefði getað komið í eldhús og ekki í stofuna. Ég get ekki komist í eldhúsinu af þess að koma í stofuna. Þú ert bara drusla. Já, hvernig er að vera með æxli? Það er náttúrulega rosalega vont að vera með æxli, þetta er náttúrulega, ég er svolítið veikur og já, það er nóg gott. Ég vil orka fyrir þig. Takk fyrir það. Já, sko, ég er nær síp. Já, ég veit þetta, ég er Halldór. Gaman að sjá okkur. Við þig. Já. Ok. Þannig að. Já. Já, og þú komast ekki hótt. Viltu fá kaffi? Já. Hvernig? Mjólk. Nei, takk. Bara kaffi. Ok, já, það er að koma. Gerðu svo vel. Njóttu kaffisins. Takk fyrir Gunnlaugur. Ég heiti Hallberg en Hallberg. Hvað á þessi gæi að heita?
Hvað bara Jóhann? Já, það sem virkar en það er kannski aðeins Sigurður. Hvað bara, Ingi Björn. Nei, Björgun. Lárus. Já, Lárus. Já, Lárus. Héðan í frá þú kynntur með stolti, Lárus. Heyrði, aftur en við erum að loka þegar þið verðið núna að fara. Fara út ekki. Við erum að spila heimilið ykkar. Heyrðu, IKEA er núna að loka þið verðið að fara. IKEA? Þetta er heimilið okkar ekki. Heyrðu, þið verðið núna að fara út ykkar, við erum að loka. Nei, ekki trufla heimilstíðu. Heyrðu, mamma, maður var brjóst. Nei, ég skal fara að sofa. Upp stegan. Passaðu þig í stegan. Passaðu þig á spjaldinu sem er í steganum. Svona eins og alltaf í IKEA. Nei, ég elskar þetta. Já. Ég er það verið að sofa. Nei, getur þið rétt með legokubbinn? Getur þið rétt með legokubbinn? Hvað er það? Við erum að loka þetta. Hvað er það að stunda kynlíf? Þið verðið núna að fara út. Þetta er mjög mikið dónaskapur hjá okkur. Nei. Hvar er Donni? Þarna er Donni. Ekki búin að ákveða hvað hann ætlar að hafa það í brjóstkapinu? Já, það kom fyrir stuttu fyrir kirkjunni eins og þess. Ok, já, ég veit. Ég búið Begga, Óla, Axel, Gunna, Brjáni, Simma, Sindri, rosalega skemmtilegur, Snorra, Nonna, Axel, Alex, Frikka, Sigga, Hlemma, Barra, Dabba, Helga Snorra, Helga Axels og já, og svo presturinn verður þetta líka og ég. Þannig, enda komin. Hvað með mig? Já, ég get ekki tekið neitt af vinum mér út, sko. Er ekki bærið í útlöndum? Nei, hann er ekki í útlöndum, hann er hérna heima, sko. Ég verð að fatta þetta, þeir eru æsku vinir og bara... Já, en ekki svona foreldrar okkar að komast. Nei, hver er mér ekki drullu saman þá? En ég þarf að komast, þetta get ekki... Nei, það er bara alltaf seint, sko. Ég verð að bjóða þessum, ég get ekki tekið einn út. Þú getur það víst. Nei, ég get það ekki. Minnstu hvað sér tækt að Axels út? Nei. Hann er besti vinn minn, sko. Nei, ég ætla ekki að hlusta á það. Ég ætla að skilja við þig, drusla. Mér er sama. Og þetta skrifa undir skilningarvottorði. Viltu ekki að bjóða öllum þessum hérna líka? Psst, kettlingamaður. Þeir segja nú allt. Þú gafst allavega skilið prestin eftir. Jæja, Baldur, tekur þú Drífu sem indælu konu sína? Já. Drífa, tekur þú Baldur sem indæla eiginmann þinn? Ég tek þetta sem já. Það megi nú kyssast. Já, krakkar, hafið þið séð Nonna? Hann er ósýnilegur. Ég finn hann hvergi. Ef að þið sjáið Nonna, segið þá Snapchat. Snapchat! Já! Þarna er litli. Ég var það. Ertu tilbúin að blóta? Mjólk! Já, mjólkuglas og svo bara mjólk! Þú kannski mjólk. Eftir í sumarfríi 2 vikur í viðbót. Já, ég er alveg búin að tala
Já, hæ, er þetta ekki sjálfsvarnarnámskeiðið? Nei, þetta er sjálfsmorðsnámskeið. Já, skráði ég með það. Ég heiti Andrés, skráði ég með nokkuð á það. Jú. Andrés Júlíusson. Skráði hérna. Ég held þetta var sjálfsvarnarnámskeið, afsakið. Nei, þú með okkur. Jæja, það eru allir komnir, þannig að það eru bara 2. En fyrsta er að hoppa úr gluggann. Það er mjög margir að þetta. Upp í gluggakistuna með því. Mjög margir, þetta var fyrst í bókinni Adam Sandler Jr. bókinni frá 1988. Hann fekk koppgátur á þessu trikki til þess að deyja. Og þetta verður nota oft síðan. Sjáum þetta aðeins. Hey, look, honey. There's your man. He can take the photo for us. Hey! Wait! We have been chasing for you for hours and hours. Can you just please? No, I am kind of in a hurry to a meeting. I'm kind of in a hurry. Just take them. Það er búin að skýta í alla búlfana í fyrirtækjum. Við erum stofnum í gjaldþrota. Þetta byrjaði fyrst fyrir 5 árum og þetta er bara... Og við erum búin að spuna alla og enginn hefur sagt já. Ég var í hver skýt í alla. Ég skeiti í búlfana. Ég var nú bara að grínast. Ertu að segja það núna? Já, þetta var fyrst fyrir 5 árum. Já, er ekki svona gott fyrir? Hvað? Ég skal nú, kæri sonur, ég fekk álunni ljósmyndara til að taka fjölskyldumyndar í ár. Er það ekki gaman? Já. Ég verið að búið bara? Ein myndu upput. Já, ok. Já. Þannig, allt eina bara upput? Kom gott. Já. Já. Það er stilla 3 fótinn. Við höfum eitthvað tíma í þetta. Þú verður að tala við hann, Varför lítir ekki list? Já, sís. Nei, eina viðbenda. Nei, þetta er nú alveg komið gott. Nei! Er þetta ekki komið bara? Nei! Þegiðu kona! Elskar, ég verður að tala við hann. Ég nennis ekki. Já, þegiðu krakki. Einu viðbót. Hvað er þetta? Þú ert alveg bara að taka nóg af mangamyndir. Þetta er alveg nóg. Áður en ég lemni með þrífætinum. Já, elskar, takk þetta af honum. Ég er fiskuklánan ykkar. Hvernig kom það inn? Já, við vorum sko að spá í hvort við getum... Já. Hvernig veistla er þetta eiginlega? Þetta er afmælisveisla. Nei, þetta er bara svona veisla. Brúðkaup? Já, þetta er brúðkaup. Já, þetta er brúðkaup. En já, við vorum að spá í að hafa svona risastóra köku, bleika, ekki satt. Ég mæli með svona, það getur að bleika utan en innan í brúðkaupsveisluna sem er mjög gott að hafa svona red velvet. Já, og svo viljum við líka hafa svona He-Man-fígúrur svona á kökunni. Já, indversku matur er líka góður. Já, indversku matur, svo líka kjúklingaspítur, allt og mikið Subway, það verður kannski gott. Já, það er ekki gefa súkulegagosbrunnurinn. Og sveppa súpugosbrunnurinn, en þarna, já, við vorum að spá í hvort að við getum aðeins rætt þetta inn í herbergi, svona. Já, hvað heitir konan við þetta? Já, Er þú í, heyrðu,
Hei! Við ætlum að tala í menn ég ætlum að klippa. Jó, frænka! Ég er bara dálítið kall. Já, hún var bara galin. Já, ég fekk að fara í sængin. Athyglisvert. Grettir er konan mín. Hey you. Have you seen a skinny man with no hat and he looks fucking stupid. Have you seen him? Iceland. There. Oh, hey! Hey. Það er vont að það úr himnaríki. Já. Þú ert líka freka falleg. Frænka! Hárið er falleg! Hvað er það? Þetta? Jónas litli frændi minn, 4 ára útskapsóti. Hvað höfum við hér? Já, við fannum hérna, þetta eru getnaðarvarnir smokkar. Já. Þetta er brundur. Já. Þetta eru lík. Já. Og hérna, já, þetta eru nýjir starfsmenn. Já, en hvað með kynlífsþjálfun? Já, við kallum það nýja starfsmenn. Já, ok. Afsakið? Já. Kannski aðeins til ég að færa það hans. Já, og ég bara sleikja nakkan hans að hann bara færa. Skó! Nei, helvítið svo! Nei. Ég ætla bara alveg að vera hérna. Þetta er það sem ég ætla að gera. Það er bara alveg vanviti. Þar er Donni! Þarna er Donni! Hann Gústi, hann er fíll. Þetta er mjög gott fíls. Já, góðan daginn. Ég ætlaði að fá hús hjá okkur. Það var gott. Hvernig viltu hafa þetta? Ég held bera steinsteypu og kannski hvítt. Bera steinsteypu og hvítt. Fyrir bleikt hefði í fellinu. Nei, ekki bleikt. Ég vil fá bera steinsteypu og hvítt. Ok, geturðu kannski, hversu var svefnherbergi viltu? Ég vil fá 3. Hversu var svefnherbergi viltu? 3. Hello? 3, ég vil fá 3 svefnherbergi. Halló, ég vil fá 3 svefnherbergi. Ég ætla bara að syngja ykkur á aðra stofu. Já, halló, er þetta arkitektastofan Tunglið? Já, hei! Sonur, sækita. Sonur, hvað er Það er inni. Já. Inni bara í rúmið. Ok, gott. Inni? Já, ok, þessi. Hér. Gaman að sjá hann svona. Já. Sælvertu. Takk fyrir að hleypa mér út, ég búin að vera hérna í 4. Já, ertu þá bara hommi? Nei, ég er lesbía. Já. What do you want from me? Can I just take the fucking picture? Yes. Ó já, hæ, ertu ég er mammans Silvíu. Ert þú pappans Birgisnæts? Já. Já, þau eru rosa góð saman. Já, býðu bara hérna. Ok. Ég held að séu rosa dugleg. Líka, þau eru bara 7 ára og ég held að séu bara stíðast með fyrst spór, ha? Þið ættu að vera svo krúttulegt. Dansa smá saman. Já, dansa svona. Það verður svo krúttulegt. Mamma, pappi, við erum að strippa!
ekki fulllangt gengið. Ég er svangur, mamma. Já, ég veit það, við erum öll svöng. Jæja, núna getum við allir að fara. Einu myndi viðbúr. Elskan, ég veit við erum búin að vera saman í 11 ár og 6 börn og rosalega vinur og svona, en ég verð að segja smá. Ég er afiðinn og ég vona að þetta segir ekkert bletta á hvað góða hjónabandi við getum alveg eignast 7. barnið og svona, það ekki? Svo fyrir við niður, voða, slípum þetta öll matamónu. Þann daginn Haraldur, það kom seinna en hann strætt og komast ekki minnst eitthvað stund. En jú, núna ætlum við að taka hans meiri jógurt og síðasta 5-4 spætur. Þetta er Júlís. Nei, sorry, ég var bara með lokuð augun fyrirgeðu. Og núna öðru hægri hendin út og vinstri fótur. Og hægri hendin út, vinstri fótur út. Júlís. Júlís, hvað í helvítinu er þetta? Og fyrirgeðu, ég var bara að dreyma. Jæja, við getum kannski tekið smá hugleiðslu. Þannig við ætlum núna bara að fara í smá hugleiðslu. Hann er bara svona lokið augunum. Þetta er svo leiðilegt. Svo við bara hugsa með vandamálni. Þetta er farið burtu. Júlís, þú ert eitt að vandamálni býtu. Júlís, hætti að klíka brjóstunni. Allt í lagi. Júlís, út með þig. Júlís, út með þig. Ég hringi lögregluna, Betty og Blake. Ok, þú verður vera svo tímur með mér. Heyrðu, Ólafur minn, ég er með mjög góð fréttir, þú ert með krabbamein. Er ég frá að deyja? Þú ert með að koma með krabbamein. Það er ekki gott. Elskar, ég var að byrja smá. Viltu giftast mér? Hei! Þú hefur kildur í mokka! Mér finnst þetta alveg vera geggja óþolandi hvernig þú ert alltaf klóraðir í kinnina, það var bara svo óþolandi. Ég ætla bara að skilja við þig, þetta er versta samband sem ég hef verið í. Ha? Þetta er svo mikið smáatriði, skiptir þetta miklu máli? Já, þetta skiptir mjög miklu máli. Ég bara, Stopp! Þarna er Donni. Andrés, ég er búin að hugsa út í þetta nokkur daga. Vilt þú byrja með mér? Frænka, helviti fallegt! Hjálmar, þjófarinn, hann er þarna, hann situr þarna við bekkjum kaffehúsinu. Ok, Hjálmar, ég veit að þú erum að vinna hjá í 14 ár. Þú er aldrei náð að fanga þinn fyrsta þjóf. Þetta er stóri dagur. Núna náðu að fanga þinn fyrsta þjóf. Ok, það sem er, gerðu það.
Hvað heitir það sem hippapinnar? Ha? Ég náði fyrsta þjónu mínum! 14 ár! Ha? Ég skal þér út úr dómar! Komdu helviti sælpar! Hann var með hippapinn! En Hjálmar, þetta hérna er eitthvað þjóðurinn. Já, ok. Já. Hey, hver? Hér erum við öll komin til að kveðja Sigurlaugu Pétursdóttir, kennara í læknisfræði, sem lést fyrir í vikunni eftir hjartaáfall. Já, alveg, þetta er hérna ég Ólafía, en við getum alveg líka líkt af Björtu hliðar og amma, hún skildi aldrei tæknina og var alltaf eitthvað svo ruggluð og hún var bara eitthvað, og hún var svo ruggluð og skildi ekki tækna, en við getum alveg líka líkt af Björtu hliðar, er það ekki? Þeir fann við ekki gegn konunni? Nei, við getum alveg líkt af Björtu hliðar, svona. Afsakið, má ég máta fötina? Já, það er bara hérna mátan gröfi. Þetta er flík nummer 5. Já. Heyrðu verður mig! Arna, ég held að þetta hérna sé miklu betra fyrir þig. Ég er ekki að leita grínum búningi, afsakið það. Nei, ok, afsakið. Heyrðu verður mig! Ég held að þetta hérna getur ekki verið fyrir þig. Prófaðu þetta. Nei. Þetta er einmitt heldur þín stærð. Jú, prófaðu þetta nú. Þetta er grefstærðum minn, það er það sem við erum að prófaðu þetta. Já, þetta farði yfir. Komdu að syngna, komdu. Þetta hérna er svolítið flott. Komdu, máta þetta. Komdu. Við erum fyrir almenningsrými. Já, við erum alveg saman. Hvernig er þetta? Við erum meira kannski í svona, dóti. Já, kannski. Já. Ég er alveg búin að ákveða mig, ég er búin með peningana í dag. Það sé ekki. Ég er bara ekki náttúrulega sem ég ætla að kaupa. Við erum að loka, þannig. Nei, má ég ekki segja fötum mig? Þú byrstu. Út. Afsakið, en ég er bara með eitt póka og ég þarf virkilega að segja börnum minni leikskóla. Ég er orðin mjög seint. Þú ert bara dóni, þú ert bara fóðandi, þú ert bara drullaður aftur til Afríku. Hvað segir þetta? Afsakið, má ég nokkuð vera undan? Já. Má ég nokkuð vera undan? Ég er mjög seint að þykja takkina með leikskóla. Afsakið, má ég vera undan? Þú ert bara dóni og negri og Afríkusinni. Við erum bara í feluleik. Já! Og þú skal telja við tveir felum okkur. Teldu upp á 50. Ná, það er ekki hér. Hvað ætlar þú að fela þig? Ég ætla að fela mig í bottunni. Ég ætla að fela mig á stóli. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 og byrja að leika. Ég sé þá hvergi. Ég sé þá hvergi. Ég sé upp. Já, ég eiginlega gefst upp. Ég var hérna undir mattunni. Ég var á bak við stólinn. Vá! Núna ég sé. Ég ætla núna að telja. Ok. Í bakgrunn höfum við myndina af henni, og svo getur honum. Það er henni ekki honum, þetta er maður áttur. Þetta er alvarlegt. Elskan. Ég var að segja þér. Já, hvað? Gaukinn! Ég hann Hlýns komist og ég veit að klukkan er 2 og kannski var að koma leiksengu eitthvað nótt og ég meina, Hlýns komið bara. Já, ég erum vel frá. Þetta er svo rosalega óeins að Ok, þið verða að velja ykkur eigið lag inn á stöðum. Velja ykkur uppáhaldslag. Já.
Ef við bara búið. Það er sósa maður. Komið inn! Frábær staður. Ég er að segja öllum vinnum mínum frá þessu. Og eftir þetta var barinn svona rosalega vinsæll vegna þess að allir myndi velja sitt eigið lag á barnum. Húka. Jæja, ég hef bara sagt fyrir mínum alltaf tíðum með bestu stuðum og núna þú nýkjörinn fólksins Íslands. En hvað er staður? Þetta? Já, herðu, ég vona bara að þú nýtir þess að vera forseti eða skal ég ekki fara að koma. Nei. Hún hættir ekki að vera forseta frá, sko. Það er þetta. Þessi er verður tímið ekki. Já, verður þú ennþá forseti. Já. Ægir. Lítið snæður. Jæja, lögum að vera leikir. Jæja, lögum að blessa snæður. Elskan. Þeir eru búin að vera hérna hver tíma og þannig að þriði tímanum leik ég að byrja á leikritið og þeir megi velja leikritið en Gunnar hefur þú hugmynd? Nei. Arnaldur? Nei. Og hvað með þig, Júlíus? Ég hef hugmynd. Klámleikrit. List. Nei, við erum ekki að fara að gera klámleikrit. Erotíka leikrit. Það verður ekki að bæla. En hvað með fíkniefnaleikrit? Það sem fólk tekur fíkniefni en við erum í alvörunni að gera. Júlíus, út með þig. Nei, ég er ekki að fara vetins. Júlíus. Nei! Oh, hello. Oh, hello. Excuse me about that. All right. Let's just jump into this. Today, I'm going to be showing you one of the most famous places on Iceland. Okay, here we have. Okay, here we have Geysir, a place where people can just relax and get like a big wet fart out of their ass and just enjoy nature. This is the perfect place for you guys, especially you. That's a lie. Yes, I know. You fucking hate tourists. And here we have one of the most famous water fountains on Foss. It's a wonderful place where people can just shit. This is a water fountain with lots of diarrhea. Like, if you have to poop, just go down there and shit wherever you want. And next, we have the one and only we have Hveragerðis. I love that.
It's beautiful. Looks amazing. It's a place where everybody just farts all the time, like, and it's beautiful. And I do not have much to say about Hverfjörður, but come on. But Blue Lagoon, it's one of the best ones. You see, Blue Lagoon is not actually a lagoon, it's cum from male people who have been fapping a lot. That sounds amazing. I just wanted to show you guys these pictures, and I just want to say welcome to Iceland. Wow. Thanks, man. Aldrei niður. Jæja, svo hvernig eru svona áhugamálið þín? Já, áhugamálin mín eru nauðga fólki, ræna fólki, beita kynferðislega ofbeldi. Veistu það venjulega? Viltu kannski koma til mín? Já, bara endilega. Ég vil ekki fara núna en... Nei, þetta? Vinnur þú að bygg? Nei, vinnur ég það? Nei! Ég finn ekki hvað hvernig var þetta gert? Ég veit ekki. Hvernig þetta? Ég veit ekki. Brátt ekki. Hvernig fekk hann innbúðstíkna að hafa svona lítið hægt? Hættur að ég vinni hérna? Já. Nei! Þetta er alveg ákveðið að hafa þetta svona hérna. Ég veit það ekki. Vinnur ekki hérna? Nei. Ok, skilst. Dansparti eins og svona öll árin. Myndið þið drepa sig að segja eina sekundu? Það var ekkert dansparti, það er liðið þetta dansparti. Við höfum verið á vakt. Allir í verkefni. Allir vilja bara dansa Macarena því að það má ríða fólkinu mínu. Allir vilja dansa Macarena, Macarena. Allir vilja dansa Macarena nema fólki sem vill ekki dansa Macarena. Ég vil ekki dansa Macarena, Macarena. Komin aftur í myndlistaþáttinn en ég er komin með Vilhjálm Arðarsson. Þú málar þetta verk, en hver er helsti innblásturinn? Þetta er ekki mitt verk, þetta er auðvitað erró. Hvernig ákvæmstu síðan litapalettina? Í hverju það bara hálftími, þetta er ekki mitt verk. Já, mitt, það tyggir svert, en... Ég er lögfræðing með ekki svona málari. Vilt þú ríða mér á hverju kvöldi? Vilt þú sleikja mér til hann á hverjum degi? Vilt þú leyfa mér að sleikja píkuna þína á hverju kvöldi? Þetta, elskan mín. Viltu giftast mér? Nei! Við erum samt reyður. Ok. Þetta verður ég. Í dag ætlum við að fjalla þegar fólk er orðið gamalt. Þegar fólk er gamalt er það vitlaust og leiðilegt og er alltaf að kaupa eitthvað fyrir barnabörn sín nammi og svona. Það eru svo leiðileg gamla fólki að mér langar að myrða þau. Þau eru alltaf á elliheimili. Ástæðan fyrir þau eru á elliheimili er vegna þess að það er að borga fólkinu sem vinnur á elliheimilinu mikinn pening til að sjá þessa vitleysíka og aumingja. Takk!
Þar Donni. Þarna Donni. Heyrðu, ég nú svo góð fyrir ég fór hérna með fjölskyldunni í bíó. Og bara fór með það í bíó. Það sagan eða? Nei, ég myndi bara segja þetta. Já. Þar maðurinn minn og ég, við erum að skilja. Var það? Já, við erum að skilja. Já. Þegar ég var einhleip. Já. Mér finnst þú alveg frekar flottur, þannig að ég er að hugsa. Viltu kannski byrja? Byrja að koma? Þannig að þú tala um að við... Já. Að þú myndir koma að skilnaðarstofuna mína. Já, ég er sko svona skilnaðarstofu, fæðingargesti og ég get fengið svona fólk til að reyna upp að skilja. Frábært maður. Við erum bara í bandi. Bless. Já. A duck walked up to a lemonade stand and he said to the man running the stand, "Hey, bump, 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 got any grapes?" The man said, "No, we just sell lemonade, but it's cold and it's fresh and it's all homemade. Can I get you a glass?" The duck said, "I'll pass." Then he waddled away, waddle, waddle. Goodbye. Then he waddled away, waddle, waddle. Then he waddled away, waddle, waddle. Já, ok, sem við erum viðurkenna, ég á sætustu kæristuna hérna. Ok. Hún er reyndar ekki komin mjög lengi, ég veit ekki alveg hvað það er. Það er rétt. Já. 8 mánuðir. Nei. Þarna er hún, sko. Æ, afsaki, hvað ég hef verið lengi. Bíddu, hvað ert þú eiginlega búin að vera? Fæðingarorlofi. Bíddu, bara í 8. bekk. Bíddu, er ég orðið pabbi? Nei, þú pabbi, það er nú auðvitað Nonni laug. Já. Hann svo sætur. Svo sætur. Jæja, kæra fjölskyldan, það sem við vitum núna að ég er að fara að andast en þið fáið öll sinn hlut af arfinum. Þuríður systir, þú fær peningana. Takk. Óli bróðir, þú fær bílasafnið. Takk. Og pabbi, þú fær setrið. Takk. Ég er með góða fréttir, þú ert ekki að fara að deyja. Helvítis ímyndinni! Hvað hefur gert við fjölskylduna? Þú hefur alltaf verið vonbrigði! Ég vildi fá setrið! Ég skil ekki af hverju þú hefur gengið svona vel í gegnum lífið! Helvítis! Nú sækvertu! Já. En hæ, ertu búin að heyra að ég er að fara að flytja? Nei, ég býtu eftir að fara að flytja? Já. Nei, þú verður að fá leyfi hjá öllum íbúum í húsinu. Sérstaklega Hákoni í loftinu. Bara basically á þakinu. Hákoni þakinu. Basically. Nei, það er eiginlega ekki þannig. Þú verður að fá leyfi frá öllum íbúum húsins. Nei, ég tek ekki þátt í þessu skriftingu. Ég tek ekki þátt í þessu skriftingu. Þess að mér, segir þú! Helvítis ræpa þín! Gerðu aldrei neitt rétt, þú kannt ekki með náttúruna! Fokkaðu!
Hvað er það að þér? Hvað? Bara flassar hérna með, hvað er það? Er ekki alltaf lægi með þér? Er það að fara að flassa fyrir fram barn? Nei, ég er ekki flassari, ég er bara í morgungum. Ég er svo stressaður. Já, ég er bara í náttúrunum. Ég var með falleg blóm. Já, velkomin öll hérna á foreldratónleika hérna í Tónlistarskóla Sigursveins. Við hefum Indriða Indriðason á píanó, þetta fyrsta vorið það, og Jón Reynisson hérna á gítar líka fyrsta vorið og Hæ mamma! Já, mamma er það. Ég er Karl Víðisson, ég er búinn að vera kennari hans, og svo er það Laufey Þórsdóttir sem er kennari Sjóns og búinn að stilla hljóðfærið. Já. Þannig að þú bara gera sem ég ger hérna, maður getur ekki. Þetta mun ekki heyrast í mér, ég er að hjálpa honum en... Ok, er þið tilbúin? Já. Ok, þá má byrja píanóinu. Og ég verð gagnrýnandinn hér. Við skulum byrja á píanóleikurunum. Mér fannst þetta vera alveg hörmulegt. Það gerði mörg mistök, þetta var alveg hræðilegt. Það verður aldrei Víkingur Heiðar með þessu áframhaldi og það verður að halda sig á sénótunum. Og bara, þetta er alveg hræðilegt, mér finnst það mætti að vanda sig betur. Og svo líka þessi, já þessi krakki hér. Hæ, var ég ekki æðislegur? Nei! Öfugt við það. Þú ættir að vanda þig betur á taktinu. Og svo líka þú ert alveg hræðilegur. Ekki tala að segja þig. Það átti ekki svona að heyrast í mig, en það heyrist varla í mér, ég var bara að segja honum hvað Ég er alveg sagt, þú ert alveg hræðilegur kynir. Og þú hérna, þú litli kriplíkur átt ekki skilið að vera hér. Hættu! Sakið svo börn! Ó! Barnið er að koma! Er það? Já! Barnið er að koma! Já! Það fættist! Þú hefur verið kýld í magann! Það er strákur! Fjölskylduna við komum saman og gerast tólsvín. En það er skemmtilegt. Þú kannski bara verið með. Já, ég hef aldrei prófað áður. Það er öll okkur sem skemmtilegt. Það komdu með þetta og bara jólundaginn. Já, ok. Ég er til það. Ég er laus. Ok, slöpurstjórinn sagði mér að segja ykkur að það var kringlan í húsinu. Þið verður frí hérna. Nei, við getum ekki farið núna. Jú, farið! Þið getur ekki dáið, það er kringlan í húsinu. Nei, við erum á vakt. Jú, farðu! Nei, við erum á vakt. Þannig að já, Hans og Óli, núna komum við ykkur í leikritskólanum. Ég ætla að sýna ykkur vídeó og svo förum við allir hópurinn í burtu og þeir leikið síðan 90 og svo komum við inn og þá sjáum við ykkur leikir. Þetta er bara mjög góð æfing fyrir það sem vilja vera leikarar. Og nú ætla ég að sýna ykkur vídeó. Við erum allir bara að fara í burtu, við ætlum bara að láta ykkur fá svona smá prívat tíma hérna. Bless. Annars eitt, vil ég fá smokk?
dótturina Þið hafa ekki með dótturina? Já, ég komist að hafa í þeim og þetta Pakkarnir þarna, ég ætla bara að horfa á þetta við höfumst ekkert skemmtilegt í svona vissu ég ætla bara að horfa segð mér bara fara stund ég ætla bara að vera að horfa á þetta Hvað þetta? Dóttir var Ó já, ég sé, þú ert á Duolingo, er það ekki? Þetta hvað það er? Viltu ekki, við erum það Nei, ég ætla bara að vera hérna Veistu mig, hvað er dóttir þín? Hún er hérna inn í stofu hjá Já, hvað er það? Býtu, eigum við ekki að hafa fá okkur smá kaffi og svo? Jú, gerir það endilega Nei, ég var með þér, hvernig? Nei, ég er ekki bara að horfa hérna Já, en þeir gengur í hérna enskunni í háskólanum Nei, hún er á svensku Hvernig var verkfræðin eiginlega? Heyrðu, hvað er Lárus með krabbamein? Já, hann er bara ennþá inni, hann er ennþá að jafna sig, hann kemur heim á morgun. Já. Ok. Hæ, elskunna mín. Hæ. Sjá þig. Ég þetta aftur, ég fer nú bara heim á morgun, sko. Eins gott að ég kom með gömlu og góðu byssuna saman! Og ég tek þetta. Takk fyrir arfinn. Og takk fyrir setrið. Og bílana. Og takk fyrir hárkolluna hjá lækninum. Við drápum hann líka. Dómari, má ég spyrja hversu lengi verð ég í fangelsi? Já, ég held nú að ég veit svarið við því. Fram á þriðjudagskvöld. Fram á þriðjudagskvöld. Fram á þriðjudagskvöld. Já, ég gef með klessa maður. Nei. Sprenging. Give me back. Já, verður þetta bara fram á þriðjudag? Nei, 4 ár. Ok. Bíllinn er allt. Þetta er Já, þessi gera bærnasæti. Já. Við ætlum að fara til Skúlagötu. Byrju, voruð þið að koma inn eða eru þið að fara? Við vorum að koma inn. Já, það skilst ég tótt að gleyma. Þannig að já, Háaleitisbraut. Nei, Skúlagöta. Já, Skúlagöta. Byrju, ég geti sagt mér einu sinni hvert þú voru að fara. Ég er alltaf gleyminn ásakið. Skúlagöta 4. Já, Skúlagöta 4, já. Ok, næsta stopp. Það er Háaleitisbraut. Ok, já. Skúlagöta. Ég er spenntur að fá Aron aftur, þau eru rosalega góðir. Já, sérstaklega hérna dansinn við Fíl sem hann gerði. Já, hann er bara þorðað nýtískulegur, ég voni mér ekki eftir að bjassa hann og hræður. Já, hann var bara svona sama allir. Já, hann var bara 40 ára gamall eða eitthvað, sko. Hann var til hliðinni, já. Kannski hann er að koma. Hæ, ég er Guðný. Nýgardansskennarinn ykkur.
Hvað gamla kettling er þú? Ég er bara 93, hálfvitaðinn. Já, en akkur þú að koma í staðinn fyrir besta danskennari í heimi? Ég er betri. Mér vísa þér ráð á dömsson. Já, það er. Ok. Við viljum bara byrja að sjá hvernig það er. Við viljum heyra fílslagið og þú og Flossa á meðan. Fíls, Hérna. Já, hérna, fíls, þetta er geggjala. Að flossa, já, ég flossa á hverjum degi. Það er gott að flossa tennurnar, munið þið það? Já, ok, svona, hvernig á maður, já, svona. Nei, ekki svona. Það er ekki svona, gamla babúska, það er svona, hafði. Já, svona. Já, þetta lag. Bara loka. Nei, loka. Bara lama. Krakkar, getur að hjálpa mér? Er þetta ekki skemmtilegt, krakkar? Gizmo. Hvað er þetta rapp? Ég styð ekki rapplög í mínum bekk. Hver setti þetta á? Mikið. Þú hefur verið kýrt á. Fasturina. Velkomin í þennan uppeldi þátt. Í þessum síðasta þætti ætlum við að fjalla ekki barn og ekki gamalt fólk heldur svona í miðjunum eins og ég er og allt fólk hérna. Það er klárt fólk. Þau veit allt, mjög skemmtilegt. Það fyrir aldrei í fangelsi eða neitt. Það er ekki til neitt vont fólk sem er á þessum aldri. Og þessi aldur er besti aldurinn því að gamalt fólk og ungt fólk eru bara svo heimsk og leiðileg og vitlaus. En við erum svo skemmtileg. Og já, við erum bara vinaleg og góð og já, takk. Býtu, er þú ekki gömul kona? Ég er nú reyndar 60. Páli! Hvernig virkar körfubolti? Já, körfubolti, það var ekki þannig. Þú þarf að taka þennan bolta og henda þarna í körfuna. Ok. Sumi, það er aðeins eitt lag, það er svona já. Atriði. Nei, þú ert ekki að setja í endan. Nei, þú ert að byrja byrjuninni. Kanntu ekki eitt enda. Þú eru í svona 0-talum. 0, já. Nei, 0 hérna. 9! Ég er mennska kett á húnum. Nei, við skulum byrja. Nei! Já. Komdu einn, strákar. Já. Gerið það, tannlæknir. Ég er tannólfur. Og ég er hérna. Já. Ertu tilbúin? Hvað er í gangi hérna? Já, þú ert vegna þess að þú ert lítill krakki og ég á tannálfurinn. Já. Það nota ég þennan gósopnara. Þess að svona setja þetta í tennurnar. Þetta er sko þetta, fór að segja klámyndablaði. Hvað er það? Googlaðu það bara. Er það googla? Að ég skrifa, hvað heitir það á ensku? Porn. Ok, Pornhub þá séu það ekki. Pornhub.is .com. Hvað er það að gera við mig? Komdu líka, elskan. Nei. Hvað er að ykkur? Hvað er í gangi? Hvað er að gera við mig? Hvað er að gera? Það er bróða. Nei. Ok, svona næsti. Já, bæ. Horfðu frá. Ég er með konu stampínu. Olli, komdu!
Óli, þetta ekki að ganga vel. Staðan 8-0 og Hitler í fórstu. Já, Óli, skilur ekki körpunum. Þú bara taka boltan af honum. Takk það bara. Skan, ég var að pissa. Já, pissaði fórum í garð. Hvar Donni? Þarna Donni. Olli, af hverju tókstu boltan á liðsfélaganum? Nei, ég bara að gera stelkan. Já, ertu að gera kökuna? Já, ég gera múrskökuna Björna, hann verið 9 ára. Já, vantar ekki eitthvað, ha? Gamla... Það bara að pakka þetta á þessu. Gamla góða draslið, ekki satt? Ertu búin að gleyma það hjá mér? Það vantar smá viskí. Það er ekki að gera, nei. Hvað er að gera, sko? Þetta var ekki... Það var viskí í kökuna, hann bara 9 ára. Nei, það er bara að grínast, elskan mín. Ha? Jæja, þá erum við búin að setja smá viskí, í þetta. Ég er besti faðir í heim. Þú ert alveg sæfileg. Hörðu, ég ætla að fara á klassið að sleppa þig. Hversu gömul ertu? 11. Nei, þú verður að vera yfir 18 til þess að vera ein. Þú verður að vera í fylgd með pappa þínum og Kristínu. Jú. Ég er gömul. Nei, þú ert ekki nógu gömul. Þú ert 11 og þú verður að vera yfir 18. Hverju? Hverju? Það er basic regla. Þú verður að vera í fylgd með pappa þínum. Veistu hvað, ég ætla bara að spyrja pappa þinn. Það segir upptekið. Hvað er það í gangi? Dóttir þín hérna, sem er 11 ára, að vera í fylgd með þér inn á klósett. Þetta er alltaf lægi. Nei, hún er hlusta því. Núna skaltu kúka. Nei, hvað er þetta að gera? Sestu og girtu niður þig. Hvað er þetta? Farðu að kúka, helvítið. Olli, mér þykir mjög skemmtilegt þegar þú segir þetta. Vegna undangengra atburða sem eru búin að gerast í vinnustanum. Það er bara komið þér núna. En Olli, þú ert drekinn. Ég spúi eldi. Hvað er þú þegar í morgunmat? Ég fæ mat að rista brauð. Ég fæ með einhvern seriösa hafragraut, oftast hafragraut. Kalli, viltu ræða með okkur þetta? Já, ég myndi glaður. Hvað er það í morgunmat? Hvað fekk ég eiginlega í morgunmat? Já. Já, ég fekk mér svona 68 taktu hamborgara, heilt kíló af frönskum, svo líka svona 2 lítrar Coca-Cola og svo líka mjög margar pulsur, svona að minnsta kosti 50. Og svo líka pítsu og eitthvað meira svona ógeð, myndi ég segja. Eins og gubb, næstu því. Nema ekki gubb, nei. Og líka Lucky Charms, já. Svona 6 kassar af Lucky Charms, bara heill kassi, helli bara heila kassanum bara á skálina, heill skál sem maður getur kannski borðað með poppi, svona mjög mikið af poppi. Og líka Cocoa Puffs,
Já, líka Coco Puffs, Coco Puffs. Mjög mikið af Coco Puffs. Svo kemur aðalrétturinn. Hæ, ég vildi bara segja það að þetta nýji kærasti minn. Hæ, ég Guðlaugur. Þið sagði við sem hægt saman. Nei, hann bara kærasti minn. Já, ég kærastan þín. Já, en ég bara spáði hvort hann... Indriði, ég kærasti, þú getur ekki með krem. Jú, ég geta alveg. Nei. Aftur mín. Þú myndi ekki kynlíf að gera sofa. Nei, ég var bara að spá í hvort hann getur sofið hjá okkur. Nei. Bara í rúminu með okkur. Indriði, hvað er að þér? Indriði? Ekkert að mér. Það er bara þú sem er svo neikvæð við öllu sem ég Þú ert bara í framhjáhaldi. Nei. Getur þið hægt? Ég er að reyna að sofa hérna. Allt í lagi. Allt í lagi. Já, hæ, ert þú mamma Bjarna litla? Já. Já, ég var að segja að hann Bjarni þegar hann skýti á trampolíninu. Já, það. Já, afsakið mig það. Það er alltaf leið, bara vandamálið er að skítur, ég verð að segja að skíturinn er ekkert svo góður að bragðast. Þú verður að kenna hann að búa til betri skít. Kom inn. Hvað er það að fá? Já, Eiður Björn. Ólandir Dana! Hvað er þú kall? Það er reyður hljóðfæðar Heyrðu stjóri. Já. Fífill. Það gekk flóð aftur. Nei, þetta gekk ekki. Núna rek ég. Þú ert að reyna, það er gott. Pabbi, amma er byrjað að senda skilaboð aftur. Þetta er ógeðslega gott ráð. Ég með nóg þessu. En sjáðu, við skulum bara dansa vals. Það er æði. Samkvæmsdansar, nei. Settu ykkur Ég vil ekki dansa þessar heimsku Heyrðu, ok, þið konaðu til valsinu, ekki? Ok, hér byrjum við. Við erum að fara að dansa við lætúmdansinn. Þú ert eiginlega að vera svona í bak. Þú ert eiginlega að vera... Ok, svona. Á ég að gera þetta svona? Já. Það sem ekki í Rússland, næstu í allir Rússland. Ég fannst að vera svona 11 grund, get ég það? Já, ég hélt eins og hitt á henni. Hann á ekki mikið eftir. Hvað er það? Ok, ég er að síka, hann heitir... Hún leikur Ari. Hulkrari? Já, hann er þetta stóru 5 hérna. Gammal Hulkrari. Nei. Hún er hérna en Hvað er það að gera? Það kom fyrir rúmsinu. Viltu ekki svona... Þú ert ekki afi minn! Nei, ég er Pálína. Já. Ég er kærastan þín. En þú ert ekki líka píkarsveit. Er ekki það lægi hérna? Er ekki það lægi? Við erum bara að
byrju, þú ekki farið til afa þíns? Jú, við spjalla, nei, við myndum bara spjalla á þann Stefán og þú Nei, það var grín sem við sagðum. Já, við vorum saman í menntaskóla. Byrju, þú ekki 80 ára, 20 ára. Nei, bara grjóðfast að kæmta niður fórum, takk. Ok, bye. Sigga, hvað ertu með huggulegan mann upp í rúminu? Já, hann er minn, fyrstu gera besta fæ. Nei, það er ekki svoleiðis. En ég kem miklu með sexy þessu gamla drusla. Jæja. Ég ótti að setja það á hanggulluna. Já. Ekki. James, John mun ekki að fara að koma á fundin? Ég veit ekki. John, við erum að fyndi hérna. Ég er að æfa mig fyrir tónlistunum. Já, það gerðist smá upp á. Við getum ekki fyrir leikum með fórtsöðu. Já, ok. Þetta er frá Íslandi eða? Já, þið leikum frá Íslandi. Því miður getum við ekki fengið hann til þess að keppa. En ég held að við verðum ekki einhverju annars leikuföður. Jú, leikuföður Saltkjöt. Hann er líka frá Íslandi og er alltaf mjög góður líka. Við verðum ekki að fá hann. Ekki satt, John? Það er gott. James, kannski ekki þú? Hins leikuföður sem átt að koma að mér. Alla. Já. Er maður búið að refli? Já. Maður búið mango? Þetta er leikhópurinn Saltkjöt í Boston fyrir framan 8.000 áhorfendur. Nei, þetta er í New York, ekki Boston. Nei, Broadway. Þú sagði Boston. Þú veist að Broadway er borg. Nei, ég meiti mig. Þetta hérna er nasistamerkið. Hæ, Hitler. Hvað heitir hann aftur? Var hann ekki í fyrri heimsstyrjöldinni? Var hann ekki svona fræg popstjarna í fyrri heimsstyrjöldinni? Hvað er að gera? Sjáið, ég er með trúlofunarhring. Sjáiði! Vitlaust putti. Fyrirgefðu áhorfendur, ég var dónalegur við ykkur. Og við ætlum að syngja Young Man, la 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 la. Young. Þetta er hræðileg frammistöð á Broadway. Núna komum við að berjum okkar. Hvar er Donni? Hvar er velunni Donni? Hvar er hann? Donni er horfinn. Nei, þú sé Donnálu. Donni er horfinn fórust. Hvar er Donni? Já. Þetta er systir mín. Ég þarf bara að finna niður vinnu minni með það herbyggið. Já, það er slægt. Ég ætla að fara á klósettið. Því það var svona. Ég kom að... Varstu í sleið? Nei, við vorum bara að knúsast. Já, ég ætla að koma að segja það. Já. Nú skal við spila dansmokki. Það er ógeðslega gott, hefur þú heyrt það? Nei, ég þarf að spila fyrir lag sem ég man að barnið mitt var alltaf að hlusta á í útvarpinu þegar það kom í barnatímanum og ég man þetta var 1951. 7 árum. Það er eitthvað 70 árum, ok? Þú segir að við erum bara kent þá í 7 árum. Já, það er að byrja það, skilju. Hvað sýttur þetta? Ég er bara með þessu. Ég er farin. Hvað ertu fá þetta? Þetta er í búið mín. Flott og selfie. 6 stögl. Mikið flottur. Rosalega sexy. Má ég nokkur rúkunum?
Allt í lagi. Verið velkomin í ávaxtarsafnið hennar Gunnu. Þetta hér er pera. Mjög fersk, lítur út eins og api, ég er blind. Ég bara veit ekkert hvað þetta er. Þetta virðist að vera í laginu eins og kúla. Og þetta var ávaxtarsafnið hennar Gunnu. Jæja, þetta... Hvað heitir þessi? Hann heitir Lubbi. En sætt nafn, má ég klappa honum? Já, þetta er klappa honum. Jæja, ég vil þess að fara aðeins í Rú.is. Heimsendir núna. Heimsendir! Nei! Hvað er það fyrir okkur, elskan? Þetta er morð! Þetta er morð? Hvað er að þér, kona? Maður fyrir sig ekki undir borð! Maður fyrir sig frekar undir píanóstól! Bíddu, ég verður samt allir bara að lesa fréttina! Það hlýtur að segja eitthvað hvað verður í heimsendinum! Heimsendir núna er ný leiksýning sem var sýnd í Borgarleikhúsinu í gær. Þetta er nákvæmast að fyrir hætta þig, Jónas. Og þetta er líka nákvæmlega ástæða þess að ég hata mig. Já, góðan daginn, velkomin á Hótel Grand. Já, ég ætla að þetta herbyggja. Já, afsakið, besta, konan fær, ég tók það gleyminn. Ég var að koma. Já, þú varst að koma. Hversu mörg rúm viltu? 2. Styrstu eða bað? Bað. Það byrju varst að koma. Nei, ertu ekki að fara? Nei, ég var bara að koma núna. Ég er bara alltaf gleyminn. Byrju. Vildur þú styrstu eða bað? Ég vildi fá bað. Já, ok, styrstu. Nei, bað. Það er... Ég fara bara eitthvað annan. Er hann búinn að kúka? Já. Þú verður að koma á skeinunum. Nei, ég skil ekki hundinum. Jú. Þegar ég er búinn að kúka verður náttúrulega á skeinunum. Maður skeinir ekki hundi. Hvernig myndi þér líða ef þú verður bara með kúkin í rassinum allan daginn? Þetta er hundur, þú verður að skeina hundum. Maður skeinir ekki hundum, Tristan. Jú. Það fyrir ekki að gera það sjálf. Nei. Krakkar, á morgun, ég ætla að fara með ykkur, hvað ætlum að gera á morgun? Á morgun byrjum við að fara í stiku. Nei! Svo er búin fyrir hálfur mínútur síðan! Ég var eins að fara yfir... Þetta er brot á lögum! Þetta er lögbrot! Nei, hvað er þetta? Ég er nú bara... Þetta er undur til lögum! Ég skilst að mér finnst að sé fólk einn að halda kakkum. Nei, ég er bara að fara yfir hvað við erum að fara að gera á morgun og þetta er bara allt í lagi. Ég hef ekkert að gera með þetta. Ég er farin. Má ég prófa? Nei. Hvað gerir ég? Nei. Á maður að borða þetta? Ég á sko að vera heimskast í krakkin í sko. Ok, bless krakkar, það með fara heim. Það má heitt kynnið velja að dansa. Spilum No Excuses, besta stelpleið. Það er alveg No Excuses. Na? Já, fram. Þetta verður sælega, ég er aldrei að fara að leyfa ykkur að velja aftur. Jón. Já, ég vildi bara segja að ég er komin nýjan kærasta. Nú. Já, er ekki bara best að ég sýni þér? Jú, þetta var vel.
Jón, þú veist að þetta er spegilmyndin þín. Nei, þetta er hann. Jón, þú veist að þetta hérna er þú. Þetta er spegilmyndin þín. Nei! Er hann ekki myndalegur? Jón, þetta er þú. Nei! Hlusta ekki á svona. Nei, gott fólk, nei! Herra sálfræðingur, mér líður bara svo illa, ég get ekki gert eitt, ég bara get ekki ferið til vinnu, ég er djúpum þungum hugsunum, get ekki umbeitt mér, ég bara, þú veist, mér langar bara að deyja mest allan daginn. Veistu það? Og svo ógeðslega leiðilegur. Ég nenni bara ekki að hlusta þig. Ertu ekkert fara... Þegiðu. Ógeðslega leiðilegur, ég nenni ekki að hlusta þig. Getur bara að kenna mér eitthvað? Getur ekkert... Já, góð dag, hérna. Já, ég er með gamla afa minn, hann Guðmund, og ég ætlaði að sjá hvort það væri laust pláss fyrir hann. Nei, það er einmitt alveg fullt. Spláshuld. Ég þarf aðsaki, býðum bara hérna. Hello? Hvað? Já, þú er einmitt eitt að losna, þeir eru slappin. Já, það var hann að heyra. Já, hvað viljið þið? Getur orðið á ekki 10 klukkutíma, þetta er ógeðslega gott minn. Egg í 10... Nei, ekki svona. Jú. Nei, þetta er tíma. Frá englisku. Já, þetta hérna. Nei. Svona 10 klukkutíma af þessu bara. Getur ekki bara eftir að ræða þetta? Nei, við ætlum að klára þetta. Hey, Andri. Þarna, þegar við erum að lappa áðan hjá hana kvenfötaversluninu með bikiníinu. Vilt þú ekki bara fara í bikiníinu? Ég held ekki verið vinir lengur, sko. Nú, hverju? Ok, ég ætla bara að gjáta eitt hérna. Ég er búin að gera kynmöku ömmu þína á hverju morgna og svo í kirkjuna og svo ég er búin að vera svindla á konunum minni og ég er búin að vera með konunum þinni, gera kynmöku hana og svo er ég búin að vera sleik með hundin, svo er ég búin að svo er barnanýðingur og ég er kynferðisbrotamaður og ég held að ég er bara ótrúlega mikið vandamál og ég er að klípa upp brjóstin á mömmu þinni og svo er ég bara að fækka sín, ég draf hana. Ég er ekki viss hvort við getum verið vinir lengur. Georg, ef við ekki bara koma. Frú danskennari, getur þið spila Ego? Ekki nonni nörd. Það er hræðilegt. Það er svona hálsdans sem fór á hálslið, sko. Þú voru ekki með marga hálslið. Já. Ég er best. Passa á sig. Svona. Sæl, mann hér í Bandaríkjunum. Okkur voru að berast mörg nöfn og við þurfum að fara yfir þau öll og þið þurfum að segja samþykkja þau eða ekki. Fyrsta er bitch. Samþykkt. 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 Fucky. Samþykkt. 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 Bónhúr. Það er að lúka þessu. Kvæmt. Samþykkt. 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 John. Nei. Lísa, þú verður að fara ammali hjá honum Jóa. Ég var frænda. Já. Ég nenni ekki að koma, get ég bara verið ein heima. Ok, ég skal bara fara. Ok, bye.